That new African is ready to fight his own battle and show that after all, the black man is capable of managing his own affairs. Yo mixɔ agbe ŋdi míaƒe nukpɔlawo me do zɔ na mi va Eʋenyigba TV ƒe ŋdiwɔna ƒe gɔmedzeƒe Tony McBoy enye wòezɔ do na mi va egbea tɔ hã me meka ɖe edzi be mi katã mi fɔ sesĩe Mawu ƒe amenuveve le mi katã ɖeɖe migakpɔ egbe ƒe ŋkekea hã. Meda akpe ne Rich Stitches tɔwo be wotɔ via na ame do da akpe ne míaƒe Honorable Richmond Edem Kofi Kpotosu be le megbe na mí le míaƒe ŋdiwɔna ya me. Ke meda akpe ne Polar Herbal Clinic, Nyiva J kple Nisins Ebe Dictionary be wo katã wole mía gbɔ kpekpe ɖe mía ŋuti kple ga be wɔna ya na ali ke. Tony Magbɔnya ke míakpɔ ge tso fifia va se ɖe ŋdi gawo. Mídze míaƒe wɔnawo gɔme kple ŋusẽdoamenya aɖe le nu yi ke míeyɔna be míaƒe motivational segment me. Ke ne míewɔ míyina ɖe ŋgɔ va kpɔna nu ka nye nyadzɔdzɔ toto ke tso míaƒe amegãtɔ me kple eƒe dukɔwo katã me. Mígayina ɖe ŋgɔ kpɔna nu ka le ta ɖe ne nyadzɔdzɔgbalẽ gã dranyiawo ke ne ƒo ganyia mídzona nyawo me. Nenema tututu ye ƒe wɔna ganɔnɔ ge. Eʋenyigba TV le Ho Technical University alo Kpɔliame. Neva ne bia Dziŋfuga hostel kɔ wofia ɖe fi yi ke míle ale be age ɖe mía dzi ne be míakpe ɖe ŋuti le bubudodo alo asitsawɔna aɖewo me. Ɖo ŋku dzi be asitsatsa bubumadomado anye agba ɖo. Etae amewo lɔ̃na be yewoava Eʋenyigba TV ale be míado bubu na yewo, ekugbeƒã yewo, tsɔtsi habɔbɔ ƒe kpekpe tɔxɛ aɖewo, amatsi gbedala yi ne le anyi o. Nu ka kee nètso be dua ne nyanya kɔa, woayɔ mí le 0242 670 7732 ale be míakpe ɖe ŋuwò. Alright, egbea hã míega míaƒe motivational message awɔ ge kpui ɖe ko abe ale ke míeyɔnɛ ɖaa ene. Ke ɖeko nɔ ge ƒoƒoe ɖaa nɔ zã. Ɖo ŋku dzi be adzeɖoɖo kpakple mí hiã ale gbegbe. 0242 670 773 enye nɔmba yi ke dzi nàte ŋu ato aɖo adze kpakple mí. 0242 670 773 enye nɔmba yi ke nàte ŋu atsɔ akɔ aɖo adze kpakple mí. Mina míwɔe ne wòanyo. Wòadze ɖoɖo wɔm tsotso kple tɔmɔ katã wòhiã na mí. Wosu be mía kple mi míanɔ adzeɖoɖo me. Alright, ke ma adze gɔme aleke with some motivational message right on the screen. Míaƒe motivational message ma le screen aɖa dzi. Egbea ƒe motivational message aɖe ko le kpokpoe is about process. It's about process of process. Ke yema yi ɖe koa patience is not doing nothing. Patience is not doing nothing. It is trusting the process. I'm of a process while you keep showing up. Patience is not doing nothing. It's about trusting the process while you keep showing up. Akpɔ be vitsido akpɔ nɔnɔmetata le fi ma abe nyɔnu ɖe kple ŋutsu aɖe ma dzedzem afi ma. Ke le wo ŋgɔ viea ye wɔ be abe kekeli alo agudze. Edze abe agudze ale be enu kekem and mía wɔlawo ame yiwo ke nɔ nu ya wɔm wonɔ gbalẽ ya ƒe dzi nɔ kpɔkpɔm nufiafia ko nye. Adze abe vivitsido, adze abe míle blukɔ tsitsi me gake amega tsi dzi maɖeɖi alo atsi dzi o. Patience is not doing nothing. Ne wova ame ɖe xɔ dzigbɔɖi alo dzigbɔɖitɔ nye ame aɖe, mefia be ya ame nane kpɔm o ɖeko zikpui nu kpɔm o. Ao, menye nenema o. But it's trusting the process while you keep showing up. Eklo hã ɖeko nɔ zɔzɔm vivivi gake hã dea yewo deƒe fi wo be aɖo ɖona. Nenema ke agama hã li ma. Ta nu yi gblɔm mele kpui ɖe koe nye be míasrɔ̃ leke mízɔna, míesrɔ̃ leke míato nu me. Numetotoe nye process ƒe nya gblɔm míele. Numetoto hiã le be míasrɔ̃ leke míato nu me kple dzigbɔɖi. Mègatsi dzi atsi dzimaɖe ɖeɖi ana xexlẽxlẽ natsi akɔta na mí elabe míwo dzime míelea, mímekpɔ o kaba alo míwo dzime wole me emɔ míasi sum kabakaba ta dzitsitsi ƒe agbenɔnɔ alo gbɔgbɔ ma eƒe nya gblɔm míele. Míasrɔ̃ leke míxɔ dzigbɔɖi. So that's how we end our motivational segment. Patience is not doing nothing. It's trusting the process while you keep showing up. Yo, ke nenema míawo motivational message alo segment time ma ke mía azɔ ɖe ŋgɔ akpɔ nyadzɔdzɔkawoe ka mí le míaƒe xɔ ŋutɔ me fia alo amegãtɔ me fia míayi howide.com news howide.com news nye nyadzɔdzɔgbalẽ totui aɖe yi ke ƒo dziwo ƒe megbedede le míaƒe xɔgãtɔ me fia le o kple yewo tanɔƒe le yewo gbagba dzem be yewo atso míaƒe eʋawo ƒe nyadzɔdzɔwo atrɔ asi le wo ŋu ale be wonye nyadzɔdzɔ yi ke woɖo ŋku wɔ kpe du ɖo ame eve gbetadukɔwo katã me hã se nyuie le dzi le míaƒe dukɔwo me. Ta gbalẽawo dometɔ ɖeka ma me ɖe ɖekui ɖewo hã gali míatsɔ nye howide.com news. Afenyo Martin questions NADMO's flood relief funds. Afenyo Martin nye minority leader le parliament nɔnɔmetata ma kpɔm le gbalẽawo ta ɖe ɖa ke ebia nya ɖeka va ɖo alo dzi be nu ƒom tso ale yi ke wo ega 300 million Ghana cedi aɖe yi ke dziɖuɖu teƒe be no wozã ne wotsɔ kpo ta ne amewo ke tsi ɖe. Afenyo Martin questions NADMO's flood relief funds ele afi ma. Agbodza chides ministers Agbodza chides ministers. Míaƒe aɖaklo ametsia ŋutɔ me ƒe sewɔtakpehame yi la yi ke ŋkɔe nye Agbodza ye nɔnɔmetata ma kpɔm míele la ke ke ŋkume ne ŋutomedzikpɔlawo kple mɔmefiawo be ŋke hafi womeŋku le ɖe me ɖe emɔdodo ƒe nyawo ŋuti o. So emɔdodo na amewo yi ɖe gbedzi be agbe ne mɔ dom le ŋutoma ewò yi ke nye ŋutoma me dzikpɔla alo mɔmefia le ŋutoma ma wòdɔ nye be nka nanɔ sentry ne yi se nava anɔ ŋku lém ɖe dɔa womele ŋuti akpra be ɖe wo dɔ wɔm ɖe ɖoɖo ŋuti hã contractor alo ame yiwo dzi wotso emɔdodo ƒe dɔ kɔ de asi na yewo woƒe dɔ wɔm nyuie hã. Ye gblɔm Agbodza le Agbodza tso míaƒe aɖakplɔ ŋutome afi ma. Aƒenye Makine ma hã tso míaƒe avenɔ aŋlɔ avenɔ kple aŋɔ kpadzi afi ma hã nuteƒe wɔm le NPP kpadzi. Ta amea nye minister alo dodɔmegã yi ke kpɔna mɔdonyawo dzi le Ghana fia. Alright, minority demands Attorney General's resignation. Minority demands Attorney General's resignation. NPP tɔwo ke le sewɔtakpeha me wobe Attorney General yi ke nye dziɖuɖu ƒe dɔmegã yi ke kpɔna dziɖuɖu ƒe senyawo dzi alo dziɖuɖu ƒe senyagã dziɖuɖua ƒe senyagã yi ke ŋkɔe nye Justice Dr. Ayeni, Dr. Koretinga Ayeni ƒe nya gblɔm le wobe kaba ŋutɔ ne le asi wo dɔ ŋuti elabe yewo fɔ ɖeɖe kaba womede yewo yewo dzi o. Mi keke nyawo me kpui ɖe ko. Ghana EU Deepening Partnership at 2026 Dialogue. Ghana EU Deepening Partnership at 2026 Dialogue. Ghana kple Europa dukɔ me asitsahabɔbɔwo gbame tɔxɛ aɖewo yiwo ke wonɔ dze tsɔ wo gbugbɔga do ŋusẽ katsatsa ke le wo dome. Mi keke nyawo me ke government moves to stamp out illegal opioids. Government moves to stamp out illegal opioids or opioids. Yeah. All right, nyamawo míakpɔ le howide.com news India. Ma to ŋgɔ tsatsa hafi ma aƒo dometɔ kpui aɖe nuƒo gã aɖe kple afã azɔ ŋgɔ akpɔ ekawoe nye nyadzɔdzɔ yiwo ke le nyadzɔdzɔgbalẽ dzranyo me. All right, there again, enya ɖeka ɖe hã gale afi ma. Enya ɖeka ɖe hã gale afi ma ye nye Mahama teases Black Stars over signing anthem moment. Dukɔkplɔla John Dramani Mahama nɔ nu ƒom ne nyadzɔdzɔ kakalawo tsɔ le dziɖuɖua ƒe tanɔƒe le gɛ le Jubilee House. Egbɔgblɔm be ale yi ke ko ne Black Star tɔwo wodze national anthem ƒoƒo yi ke nye míaƒe adzɔgbeɖeha ne dukɔ woƒo ŋkoko ɖo zina le aboƒolawo ŋua medze be woano nenema o. Ta sewogba dzi yina hafi woanɔ mɔkpɔkpɔ be nàƒo aboa ke dze be nàsrɔ̃ leke wodzina míaƒe dukɔ ƒe adzɔgbeɖeha katã anthem nàdzi katã. God bless our homeland Ghana and make our nation great and strong. Nàdzi katã. Bold to defend forever the cause of freedom and of right. Nànye katã dzidzi. Fill our hearts with true humility, make us cherish fearless honesty, and help us to resist oppressors' rule with all our will and might forevermore. Nàdzi katã dzidzi. Menye wo nava ƒo bɔl ko adzi ko nànɔ zi nom alo nàmia ŋu awo. Ema yi wotsɔ gblɔ le aboƒonyawo eyi ke Ghana va yi dze agbagba be yeaƒo World Cup xexeame gogodo ƒe abo ƒo hoʋiʋli ke dzi le Amerika dukɔwo mea yi ke meva yi kpa mi o. Mi va gbɔ va aƒe eƒe nya gblɔm wole. Ta that's just on the light side. Ke Ahiagba, Richard Ahiagba ya ganye míaƒe ŋkume viwo dometɔ ɖeka. Ame gblɔ be gbalẽa ya edɔyɔmɔ la alo eƒe susu yi ke le tagbɔme ne gbalẽ ŋlɔlawo ƒe susu koe nye be nu kae nye nu yiwo ke nye nuteƒewɔwɔ ne yiwo ke tso míaƒe ŋutome dzia, nu kawoe nye míaƒe ŋutoyame viwo ƒe nuteƒewɔwɔ. Fi ke míaƒe nɔƒe le le dukɔ ya ƒe ŋgɔyiyi ƒe nyawo me. Ta ne mía ŋkɔ sema, nànya be eɖanye dudɔmegã o, eɖanye ame aɖeke me va dze be yeaku da akɔ na ɖe ŋuti kpa dzi kpa dzi ema mehiãna o. Ne enya nye kɔƒevi ehadzila nènye o, asinudɔwɔla ɖe le asi ne le anyi o, ŋutsu ka ke wɔm nele kpɔ. Mi gbagba dzem be míakpe ɖe esi míana dɔ nanya. Alright, enya ɖeka hã le afi ma Ahiagba, Richard Ahiagba yi ke nye nyanuɖela gã ne NPP tɔwo le Ghana katã globodo gblɔ nya ɖe tsɔ be ame 35 mawo yiwo ke ku le tsi ƒe ameléle alo tsi ƒe ameɖeɖe me le gea womaku ne NPP ɖo nu dzi o. Richard Ahiagba, Berry, ame 34 aɖewo yiwo ke ku le ƒedzinu yi ke va yi ƒe ŋkeke 48 ƒe yi ke tsi dza nyuie le Ghana. Wome ku ge ne yewo NPP tɔwo ɖu dzi elabe yewonya ale yi ke wozã ga kɔ lã ʋu etsi ƒe ameɖeɖe. Yewonya ale yi ke wowɔna. Dudɔ kpɔ gbɔ be gɔtawo meƒo ɖi kple tɔwo. Yewo yewoe wɔe wu. Nenye yewo nya manɔ eme. Nya ma kple tɔ ɖewo le holiday.com ne edzroa nava dzi axlẽ. Ta amewo etsɔ Ahiagbagbe ma le TV dzi, TV dzi wònɔ hafi gblɔ nya ma. Ena be amewo kpɔ ŋkume nɛ amewo menɔ ɖe bɔbɔe ɖe ko ŋu etsɔ ma o. Ame aɖewo gblɔ ye nyateƒe kple tɔ kple tɔ. Amewo be Ahiagba menya menya kpɔ o, medze o hã be nàtso politics atsɔ akɔ de edunya me o. Ta nya mawo kple tɔwoe le mía gbɔ ŋdia 0242670773 enye nɔmba yi ke nàte ŋu atsɔ akɔ ade nya ma me 0242670773 enye nɔmba yi ke nàte ŋu azã atsɔ de nya me ne edzro wò ma. Ke ne mète ŋu ŋlɔna nu o, mète ŋu sia ŋlɔ ge o, mète ƒe gbe aŋlɔ ge o kple tɔ ma eya meɖe fu o. Nu yi ke nàte awɔ vi ɖe koe nye na aƒo ka nam le 0242670773 dzi. Nye ƒo ka nam ko mefia ge ale yi ke nàte ŋu aze WhatsApp vocal alo audio message aƒo nu to WhatsApp dzi ale be amewo nasia nu sia ke ale be nàte ŋu awɔe. Ta vɔvɔ meli ko ŋu o. Ame ka ke nele anyi o, leke ke nele ɖokuiwò kpɔm o, míaƒe ame ɖekawo míenye. Nyadzɔdzɔ kaka dea míaƒe dɔ wònye. Ne nya ƒe gbe to ŋkɔ ate ŋu ade míaƒe adzeɖoɖoa me. Ele anyi suku kɔkɔdelawo, gbalẽvivinyalawo, Eɖanye asitsala o, gake le lãnyo le gake ne ɖokuiwò kpɔm o. Wɔwɔ ale yi ke ne le anyo na mí ale gbegbe. Tsɔ eke va yia mía nɔvi ɖeka va alo woyɔ mí. Ɖeka yɔ mí tso keke blam zado ede nu míaƒe nyawo me. Ehã nenemae wòdze be wòanɔ ema. Mídi be míanye to nukpɔlawo ƒe habɔbɔ, míakplɔ míaɖo habɔbɔ ale be gbawo tso gbea míanɔ mía nɔewo kɔ sem. Ne eva hiã ta míekplɔna godo gadze si mía nɔewo. Nenema tsi ƒe edɔ le ema ta mega sesẽ na wò be na ade míaƒe adzeɖoɖoa me. Ʋevi ɖeka ƒe nuƒo ye ma le yame kpɔkpɔm ɖa ahiã gbã. So mi ayi ɖe owike.com news axlẽ vi ɖe ko. Badze gɔme tso gbɔ nya ya dzi and controversial, problematic. Ahiagbah says 34 flood victims would live under NPP. The opposition New Patriotic Party has laid the recent flood fatalities squarely at the feet of the governing National Democratic Congress, with party communications director Richard Ahiagbah asserting that 35 lives would have been preserved had the NPP retained power. The incendiary remarks delivered during a press engagement in Accra on UTV have reigned the perennial political contestation over disaster preparedness and urban resilience in the capital. Ahiagbah contended that the incumbent administration's abandonment of critical drainage infrastructure and early warning mechanisms created the conditions for said tragedy. He argued that a different stewardship would have prioritized mitigation over rhetoric, thereby averting the loss of human life that has now plunged several communities into mourning. Let me quote him. The trajectory of governance matters, Ahiagbah said, those 34 people would still be alive if the NPP had won. What we are witnessing is the consequence of policy inertia and a deliberate disregard for the technical advisories left behind. And his comments immediately drew sharp rebuttals from government communicators who described the linkage as opportunistic and insensitive to grieving families. Ta ye ma nya ba ƒom be ne yewoe yewonya ale yi ke wodzrana ɖo, wosia ɖɔ ɖo, wonya ale yi ke woɖena gɔtawo me dena mɔ ne tsi yewoe. Ta nenye yewo kple asi maɖemaɖe le gbeɖuɖɔ ŋuti be wɔ ava ado kpo le amewo dome kple tɔmɔ amewo nasugbɔ gegegle ɖe si ke dzi kple tɔ abe ale ke wòle dzi ena yewo yewo me yewo me mɔ na ɖe me na o. Gake ame ma tɔ ɖe afi ma o. Enumake NDC tɔwo yiwo ke ɖea nya ŋu kaba ŋutɔ woƒo nya me menɔ bɔbɔe. Etsɔ le UTV dzi ye wòƒo nu le. Alright, ɖa míagblẽ ma ɖe afi ma ale be mía azɔ ŋgɔ akpɔ nya bubu aɖe ɖa. So Mahama teases Black Stars over silent anthem moment. President John Dramani Mahama has lightened the mood about the Black Stars' recent defeat with a pointed gesture telling the players that silence during the national anthem disqualified one from wearing the national jersey. Speaking to the media at the Jubilee House, the president referenced the team's muted rendition of the anthem before their last match, using humor to underscore a deeper expectation of patriotism. All right, so you can get all that from hoje.com. They have my Hoje Sports. Agbogada blagada. Mi agboja onyagbo. Agboja onyagbo. Maku agboja onyaya. But yeah, Agboja nya quickly. Agbodza chides ministers failure to report non-performing contractors. The Minister for Roads and Highways, Kwame Governs Agbodza, has strongly criticized regional ministers and district executives, DCEs, for failing to report road contractors who abandoned projects or failed to execute their work to maximum expectations under the ongoing government's Big Push agenda. Addressing government officials during an engagement on road infrastructure, the minister questioned why regional ministers and DCEs had remained silent despite witnessing contractors neglecting road projects in their jurisdictions. Regional ministers who I don't understand is why you, what I don't understand is why you don't report to me when road contractors are not working. Why are you afraid of offending them? If you can't do that, then this job is not for you, he stated. Agbodza ƒo nu tɔ le Agbodza gbugbɔ ne ministers, regional ministers wo be yemesena ŋuti na mete trɔna contractor tana yi ame yiwo ke yewo de dɔ asi na wo ɖo mɔ. Yemenya ŋuti na regional minister contractor vɔm. Wowɔ vɔm be yewoava tsa akɔ le wo dzi o. Ta ɖe regional minister katã wonya be ne dɔ ya menya wɔ dɔ nɔ ne wometa me tatrɔ ge, ne wometa fɔ wotu gã anyi akpɔ be mɔ ya dom le mɔ dom. Wodom nyui ɖe, wo dɔ wɔm gbe sia gbe dɔ dzi mɔ ke regional minister mɔ womele klalo be yewoanye minister o. Agbodza ƒe ŋkuwo nye nya yawoe Agbodza gblɔ le Twitter wo ma. So it's not joke, man. It's not joke. Ŋkubiã ŋutɔ. Agbodza ŋkuwo ma. Mr. Agbodza stressed that regional ministers and DCs have a responsibility to closely monitor infrastructure projects within their areas and promptly inform the Roads and Highways Ministry whenever contractors fail to meet their contractual obligation, and warned that protecting or failing to expose underperforming contractors undermines government's efforts to improve the country's road network and delays the delivery of critical infrastructure to communities. This is very self-explanatory. This is very self-explanatory. Agbodza ke ŋkume ne minister wotsɔ fine ko amewo be ya nasɔ yi ɖe ne mɔdi wɔ ne ma. Alright, eƒo gã kple afã va TV ƒe ŋdi wɔna ya kpɔ be tɔ ne ma gbɔ ya me akplɔm ke game su be matsa asi via ɖe kpakple ta ne no TV gbɔ mava yi ƒo via me trɔ va nya sɔ ɖe ŋgɔ. Oh. No Silence Ever English Dictionary. Nyateƒe. Meti dictionary akakaka azɔ hafi nipa si ke. No Silence Ever English Dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo le language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebi asrɔ̃ ʋegbe kura hã, No Silence Ever English Dictionary a enyo ne wo hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo ɖe aƒe o, ne ɖevi asrɔ̃ ʋegbe hã, No Silence Ever English Dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ ma ɖe ne nàƒlea, ate a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp afi sia afi ke nèlea, míakɔ No Silence Ever English Dictionary a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. No Silence Ever English Dictionary enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle-free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Nivaj Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle-free shipping you can trust. WhatsApp us at +233 591 415 506. Too many storms. Hello viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your strauss, office wear, beach wear, you can name them. Sport wears for both male and female. Ne mia dzi ma, ate ŋu akpɔ mi le Powerhouse le Ho. Ne eyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tututututu. Ne tso BNI Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tututututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number 0246 256 300 0246 25 63 00. Ago. Oh, wote, lẹ́kọ̀ọ́ ojú ẹ̀. Ó bema. Ibara kwela mlomo kekeke tukoi. Atane tuma tradutoi. Ubonye womza kule kele. Oh. Ne ngwa fam. Ne maka tang matunu. Ma no chiko. Obulo. Dari na bí Abraham fi baraka yi nílẹ̀ yẹn, ẹ bá ti kẹ̀tù kọ́ ní gbogbo ya wa. Bẹ́sẹ̀ àgbẹ̀ náà dìde lẹ́nu náà fi à. Koko ina dona fɔ gɛrɛ wo nye ya, nya fɔ na fa si bɛ ni kohi wo ntɔn nya nukure wa. Wo la fa si kɔ ko kɔ nya kɔkɔ kata ra gbɛ. Bo. Ma no chiko. Vavae batakaliwo sugbɔ itabi ga da dzesi kremo ŋutɔŋutɔ o. Wo le aƒe atike wa wusue lo woetɔ si la. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒlem. Ne zã ma fiva naneke mefu ɖe ge na o. Ame sia ame ne zĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta ita míezã volatsika. Mía dometɔ aɖewo hã woze volatsika fufuwo dzizi le eme. This Vola pikin. Yeah. Vola baby. Mawu ne yra Volatɔwo, wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe atsikewo le atsikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒlawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church atututu le xɔa akpɔwo le Old Fashion le Akoe ke le Ƒaƒoea ge ɖe wo dzi le Agɔdome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gba wotso gbe tso ŋdi ga adre kple afa va de asi na fie ga atɔ̃ ke le memleɖagbewoa wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afa va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒoka na Vola le 0244 512 1452. Vola, vola, vola. Nina ne miayi Vola eva senta Afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe Vola. Eye fifa lé o akloli le fu ɖe na o alele le fu ɖe na o dɔmeɖu le fu ɖe na o etsi teƒe ɖeka wò ƒutome katã mele dɔ wɔm nyuie ɖe oa eti ma gblɔ na wo be na yi le Vola Herbal Center yi ke ne dze ŋgɔ aplawo Victoria Park afi ma nakpɔ dɔyɔyɔ le wotu kame woakpɔ ƒuto me wò ƒukawo me eƒukame tututɔwo katã Vola Herbal Center Dr. Prosper Debe ne va nakpɔ dɔyɔyɔ come on. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atsike menyo na funɔwo, nyɔnu yiwo noname vi kple ɖevi yiwo mexɔ ƒe wi. Kplɔlawo akpe na mi be mitia Eʋenyigba TV yi ke nye lava le afɔkɔe yi ke dzi mi míaxɔ sem le be anye TV yi minɔ kpɔkpɔm sia ŋdi. Ke míaƒe ŋdiwɔna ye nye dzi Tony Magbɔe míakplɔm wɔna yia dzi tso ŋdi sia ŋdi le ga adre ko va wuna nu le gawo. Ke wɔna kpa yi ke dzɔ nyadzɔdzɔgbalẽwo ƒe nyatakakawo me ye ƒe akpadzia míele. Ke mikpɔ nanewo yiwo ke nye nyadzɔdzɔ totoewo yiwo tso míaƒe amugã ŋutɔme kple eƒe dukɔwo me. Ke míazɔ ɖe ŋgɔ akpɔ gbalẽ ɖeka ɖe hã efuna nu tso míaƒe ŋutɔmenyawo ŋuti yi ke nye Africa Today. Mikpɔ Africa Today ɖa. Míakpɔ nyatakaka vovovowo le fi ma ŋdia. Ɖo ŋku dzi be nye kpli mie wɔna wɔm 0242 670 773 enye kaƒodzesi yi ke nate ŋu azã akɔ tsika vapim 0242 670 773 enye kaƒodzesi yi ke nate ŋu azã akɔ age ɖe etame kpakpli ale be mí katã míawɔ. All right, that's on our screen, okay. Dr. Segbefia lauds Mahama's landmark reforms in housing and water resources. Dr. Segbefia lauds Mahama's landmark reforms in housing and water resources. Dr. Segbefia ye wonɔ tata me le afi ma ebe yeazu dzimenɔlawo kpeɖeŋutɔ ne NDC le Ghana katã gogodo ke gbɔgblɔm be yeda akpe ne Mahama be enuteƒe wɔm le aƒe ƒe tutu etsi ƒe anyinɔnɔ alo tsi ƒe dodo le míaƒe kpɔkpuiwo me kple etɔwo ŋuti. Ta aƒe ƒe nyawo, etsi kple etɔwo eƒe tɔgbo yiwo ke me míkpɔna tsi le numawo katã Mahama nuteƒe wɔm le kpame. Gina Volta Regional Minister receives official invitation to 70th Mefe Afenoto Festival Grand Durbar. Meƒe tɔ meƒe fiagãwo wokpe míaƒe Muga nutomedzikpɔla be ne nye amekpekpe yi ke ava anɔ yewoƒe aƒenɔto ƒe azãgã yi ke ɖu ge yewoala eye nye blaadrelia le meƒe nutome ya meƒe aƒenɔto alo aƒenɔto festival. Okay, ta ye ma. Clean Ghana campaign, Yowa Overlord calls on Mahama to convene paramount chiefs for stricter environmental laws. Clean Ghana campaign, Yowa Overlord calls on Mahama to convene paramount chiefs for stricter environmental laws. Le efia kple míaƒe dzadzɛnyenye ƒe nyawo ƒe kpa dzia, efia gã Yowa tɔwo bia dukɔkplɔla John Dramani Mahama be ne neyɔ yewo katã ɖe ƒo yewo katã fiawo ƒu. Dukɔkplɔla John Dramani Mahama neƒo yewo fiawo katã nu ƒu kple su be yewo ade ŋgɔ tso leke yewoawɔ ale be etɔgo kple tɔwo manɔ gbegblẽm abe tsã abe aleke wòle ene o. Convene paramount chiefs for stricter environmental laws. Míaƒe nutometɔwo, avewo, míaƒe goloƒewo katã ƒe dzadzɛnyenye dedienɔnɔ kple su be nuwo nanɔ abe ale yi ke Mawu wɔ ene, ŋusẽ nanɔ yewo dada dzi abe mí katã míanɔ gbe ʋee le anyigba ya dzi. Ya dukɔkplɔla neyɔ yewo fiagãwo katã le Ghana katã gogodo. Yewoakpɔ leke yewoada alo alɔme ne yewo nɔnɔewo awɔ dɔe hã. Court award 6,731.39 acres of land to the Royal SL Amokwando Trida family in landmark judgment. Court award 6,731.37 acres of land to the Royal SL Amokwando Trida family in landmark judgment. Mikpo efiahawo le fia efia woame eve aɖe me alo fiaƒometɔ eve aɖewo me le fi ma ke wobe peace restored to Gomoa Fete Kakraba. Peace restored to Gomoa Fete Kakraba. Kakraba Court award 6,731.37 acres of land to the Royal SL Amakwando Trida family in landmark judgment. Ta kpi ʋɔnu tso afia ne efiahawo le yi ke nye SL Amakwando Trida ƒometɔ yiwo ke le Gomoa Fete Kakraba ŋutɔ me le ne tso kasua yina ɖa. Ke fifia wobe tomefafa le anyi azɔ elabe ʋɔnuɖegbe azɔ be anyigba gbogbogbogbogbogbogbogbo eka akpe blaade alɔfa adre blaetɔ̃ vɔ ɖekɛ kple dzivɔ sɔŋ enye SL Amakwando Trida ƒe ƒometɔwo ƒe anyigba. Oh! Ayo! Ko leke wowɔ kpɔ anyigba ya gbegbe fiƒokpe tse. Wotso tso dziƒo vɛ alo anyigba sia me ƒo va ƒo va ɖeka ƒo xlã anyigba ya katã gogodo alo ŋdzilɔ ƒe nuɖuɖu tsɔ vɛ alo leke woƒe ŋdzilɔ ƒe adedaƒea ƒome ɖeka. Wow! Anyway, 6,731 acres of land awarded to SL Amakondo Trida family. Land dispute at Onomabo Cocoa Farms. Cobalt to deploy valuers to assess farms and compensate rightful farmers. Land dispute at Anamabo Cocoa Farms, alo Anomabo Cocoa Farms, Cocoa Board to deploy valuers to assess farms and compensate rightful owners. Alright, mekpɔ eh, Randy abe tata le fia. Ke wobe anyigbanya, anyigbanya dora dora ŋgɔmasɔmasɔ dzim ale be eya dzim le Anomabo ŋutɔ me koko gbedelawo katã le fua wo ɖɔɖo kɔ sebo. Ta dziɖuƒe dɔwɔƒe yi ke kpɔna koko ƒe agbledede kple asitsatsa dzi gbɔgblɔm be yewo amewo dɔ ge ɖe afi ma ale be woava de ŋku nya me kpɔ be anyigba ti ame ka tɔ hã ne yewoanye leke yewoakpɔ ta ne nya ma ne dzem na xlã te na dzi. Awake Africa. Africa Today. Africa Today. Supreme Court quashes Bolgatanga High Court charge. Supreme Court quashes Bolgatanga High Court charge with contempt of court against Barre Chief and Secretary to the Tongran. Supreme Court quashes Bolgatanga High Court charge with contempt of court against Barre Chief and Secretary to the Tongran. Ta ƒo ta ʋɔnudrɔ̃ƒe etu afɔkpo Bolgatanga ƒe ʋɔnudrɔ̃ƒe gã ƒe gbe ɖe wòɖe be Barre fia yi ke ganye gbalẽdzigã ne Tongran ŋutɔ ma mebu ʋɔnu wotu afɔkpo nya ma me nya kple nya ma me. Alright, ne dzi na xlẽ Africa Today ele yava lɔ me atadzi aƒle. Okay, mía ayi ɖe gbalẽ bubu aɖewo hã gbɔ. Míakpɔ Metrolinx ɖa. Míakpɔ Metrolinx ɖa. Jail no more Parliament passes community services bill. Jail no more Parliament passes community service bill. Dukɔsɔwɔ takpeha nɔ tata fia gblagada ke gbalẽ biabiam be fifia womegame de ge mɔ zɔ hã. Womegame de ge mɔ zɔ hã elabe míaƒe sɔtakpeha egawo segbalẽ yeye aɖe tsɔ ɖo ɖe dukɔkplɔla be ne da asi te kpe su be amea na awɔ dudɔ. Ne nye be ame wɔ nugbegblẽ alo dze agɔ ye ʋɔnu bu fɔea, wòawɔ dudɔ ko ke ɖe fia be megamɔ yi ge o hã ebia ma gbalẽa le. UNIMAK Chancellor Ofori Sarpong pledges stronger academic industry ties. UNIMAK Chancellor Ofori Sarpong pledges stronger academia industry ties. Dr. Ernest Ofori Sarpong yi ke nye nunɔlagã sukutatɔ gã ne UNIMAK yi ke nye suku kɔkɔ yi ke hena nyadzɔdzɔ kakalawo media ƒe university. Wogbɔgblɔm be amegã yi ke woɖo ɖe sukua katã ŋu globodo yi ke nye amegã gbãtɔ yi ke woyɔna be chancellor egbɔgblɔm be dzidzadzra katsatsa tɔxɛ aɖe nanɔ sukua kpakple dɔwɔƒehawo dome. Wonya le ke dɔwɔnyawo, dukɔ ƒe dɔwɔnyawo kple asitsanyawo le hafi ado go nye sukuviwo nanɔ yevugbe dom anɔ yevugbe tum ɖe aɖe ŋuti pliplipli ado go ko trɔʋu aɖeke mele woƒe sukuawo dome alo vi aɖeke meva do go tso yevugbea tum wole ŋuti o. Hafi ado go suku kɔ nunya ɖe ta gum ɖe ta kɔ zã kɔ kple dukɔ ŋuti. Sing the anthem or forget the Black Stars Mahama. Dukɔkplɔla ƒe nya yi wògblɔ ele fia gbɔgblɔm be edze be nànya ale ke wodzina Ghana katã ƒe adzɔgbeɖeha yi ke nye Black Stars ema manɔ mia ke nàdo go ɖe Black Star la me. Electrochem shut down over 8.6 million tax arrears. Electrochem yi ke nye dɔwɔƒe gã aɖe eɖu fe 8.6 million yi ke nye adzɔga alo tax yi ke mexe o ɖe ma ta wotu dɔwɔƒea 8.6 million arrears. Okay, me the Daily Banner. Me the Daily Banner, man. The Daily Banner. The Daily Banner. Minority raises red flag. over AG's 350 million flood fund directive. Minority raises red flag over AG's 350 million Ghana flood fund directive. Nyɔnu yi kpɔm mi le fi ma enye Patricia Appiagyei yi ke nye aƒenyɔmake ƒe kpeɖeŋutɔ alo deputy minority leader. Etsɔ te va ya ƒom. Ebe enya aɖe li le ʋɔnu. Ʋɔnu ɖe gbe be gasiaga yi ke le afɔku kpata ƒe takpɔ ga ƒe kevi mea, yewo netsɔe. Ʋɔnua ɖe gbe be ne wotso ga ma elabe enya ku ɖe ga 350 million Ghana cedis yi ke wogbe ɖem fia be ne wozã kɔ kpo ta ne etsi ƒe ameɖeɖe le Ghana katã gogodo. Ke dziɖuɖudɔmegã yi ke nye Attorney General enye nu tso nya ya ŋu. NPP tɔ nya gblɔm ɖo be dziɖuɖutɔ ƒe se dziɖuɖu ƒe senyalagã enye nu tso nya ya ŋu be ega ya nye 350 million yi ke zãm wole fia be woakɔ aɖe amewo le tɔme. Ga ma nya ku ɖe eŋu. Woyi ɖe ʋɔnu wobe ga ma gbaɖuɖu aɖe va alo nya ku ɖe ga ma ŋuti ta wonɔ ga ma atsɔ xe fe bubu aɖewoe. Attorney General nye nu tso nu ya ŋuti gake eyi ke etsi ɖamɔ wòƒo ɖe gbe be ɖo ze ga. Evoa medze Senate be woaze ga nenema o. So minority raises red flag over AG's 350 million Ghana cedi flood fund directive. Nu ma gege ɖe nya me ne eƒo ga nyi ta nu to dzi. NLA DG wasted public funds. NLA 2025 Auditor General report reveals. So NLA ke nye dziɖuɖu ƒe tsatsa da dɔwɔƒe alo dɔwɔƒe yi ke kpɔna tsatsa da nyawo, loto da nyawo eƒe nya gblɔm wole. Ke wo gbɔgblɔm be eyi ke akɔntamedzrola gã dzɔ kɔnta ma ekpe de dzesi be ɖeko woze ga pɔtɔpɔtɔpɔtɔ. NLA DG wasted public funds. Dɔmegã yi ke nye dɔmegã yi ke le National Lottery Authority ŋu ɖeko ze dukɔ ƒe gawo nyafunyafunya gayagayaka. Ega yiwo ke dze ye kplo yetsɔ kɔ da loto. Evɔ ŋutɔ kpɔ leke loto ɖuɖu sesẽ. Ade loto, teni nɔmba wòabito, teni nɔmba wòabito. Gamɔwo katã ke mi kɔ nɔ egbe ƒu mea, wova ƒo ƒu ɖe ge. Ke dziɖuɖudɔwɔƒe yi ke kpɔna gamɔwo katã dzi nye NLA, National Lottery Authority tɔ. Dɔmegã yewo nɔnɔmetata ye ma kpɔ le afi ma ɖeko ze dziɖuɖu ƒe ga, nyikɔ kple woƒe ga yakatsɔ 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 yakatsɔ. Ame yi ke nya gɔme nye akɔntamedzrola gã ne dziɖuɖua. Auditor General's report reveals as stakeholders call for his dismissal or for wasting public funds. Ta wokɔ dziɖuɖu ƒe ga zã yakatsɔ yakatsɔ yakatsɔ. Ta amewo katã nye nu tso edunyawo ŋuti gbɔgblɔm be no nye amegã yi ke nye LL NLA director ɖa. Fire the NLA Director General. He wasted public funds. All right. Ntim Fordjour demands prosecution of drug trafficking government officials. Ntim Fordjour gbɔgblɔm be amewo ke le dziɖuɖu ya me alo dziɖuɖu ya me yiwo ke woƒe asi le gbevɔ ma tsi ƒe asi tsatsa ma ne wohe wo yi ɖe ʋɔnu. Mikpɔ ta ne nya amewo katã katakata le dziɖuɖu ya me. Dziɖuɖu ƒe dɔmegãwo, mahamawo dɔmegãwo yiwo ke ƒe asi le egbevɔ ma tsi atamasesẽ aɖigbewo ƒe asitsatsa ƒe nya gblɔm wole. Ntim Fordjour demands prosecution of drug trafficking government officials. NPP set September 19 for election of national officers. NPP set September 19 for election of national officers. Eyi ke gagbalẽwo fɔ da afi ma nye be NPP tɔwo wotsia dziŋuia gbɔna mele mo kemia ƒe ŋkeke wuiasiekɛa. Dziŋuia gbɔna mele mo kemia ƒe ŋkeke wuiasiekɛa abe ŋkeke ke yewotsɔ akɔ ada akɔ ne amewo ke agbonugã nye ge le NPP ŋu. Yewo megagbalẽ ɖeka tsɔ ge yi ke nye Daybreak atsɔ kpe ɖe ŋuti adzo megbe kɔ ma aƒo dometsotso ava aƒo gbedeasi ɖeka ava ɖo tsɔ amewo ke kpe mía ŋuti kple ga ŋuti. All right, on the screen, Daybreak. Gabriel Ofori Sarpong to boost Unimax global standing as first chancellor. Ofori Sarpong to boost Unimax global standing as first chancellor. Ofori Sarpong no tata ma le fi ma yi ke nye sukutatɔ gã gbãtɔ yi tso yi ke wotsɔ kɔ da ɖe Unimax yi ke nye dziwò Ghana katã gogodo ƒe suku yi ke kumena nyadzidzɔ kaka xelawo gbɔ. Ke gbɔgblɔm be Ofori Sarpong ƒe afi ma vava ekpekpe ge ɖe sukua ŋuti be katsatsa gã aɖe nanɔ sukua kple xixeme dɔwɔƒe vovovowo kple du du dukɔ vovovowo ƒe suku kɔkɔwo me. Ena ge be amewo natso gbetadukɔ me ava de suku afi ma hã faa. PLO's owe government 1 million Ghana cedis for good causes fund. PLO's owe government 1 million Ghana cedi for good causes fund. Auditor General report. PLOs, Public Limited Liability Company. Fiase gãgãgãwo, dɔwɔƒe gãgãgãwo yi ke me dziɖuɖu ƒe asi le woɖu agba alo woɖu fe le dziɖuɖu ŋuti. Woɖu fe le dziɖuɖu ŋuti. So to the tune of 1 million. 300 million Australia met name jail government officials cited Ntim Mfodwo tells Interior Minister. Mekpɔ Interior Minister yi ke nye dziɖuɖudɔ gã yi ke kpɔna míaƒe dɔwɔƒe yiwo ke kpɔna míaƒe dedienɔnɔ gbɔ, kpovitɔwo, mɔmeyilawo ƒe dzikpɔdɔwɔƒea, ɖedzisrafowo kple ɖedzi adzɔ gaxɔdɔwɔƒea wo katã wole Interior Minister te. Ke ɖe ko Interior Minister gbɔgblɔm be enyadzɔdzɔ ɖe va do go be ame aɖewo wole asitsatsa me, gbevuwɔmetsiwo ƒe asitsatsa me atso tso Ghana tsɔ yi ɖe Australia dukɔ me kple tɔ yi ke numekuku va ɖo kpe dzi. Ke Ntim Fodjo gbɔgblɔm be gamesu be woatɔ tsi amewo katakata yiwo ke ƒe ŋkɔ ɖi le nyaa me ale be woahe wo ya ye koŋ woa ayi ɖe mɔ. 300 million Australian dollars met name jail government officials cited Ntim Fodjo tells Interior Minister. Ke enya mamlɛtɔ ke le afi nye Ghana's flood challenge demands urgent national action. Ghana's flood challenge demands urgent national action. Gbɔgblɔm be tsi ƒe gbegblẽ le Ghana katã godo ehiã be dziɖuɖu aɖe afɔ, dziɖuɖu ato afɔkpo anyi ale be woaƒo ta ne kuxia. Míaƒe nukpɔla be ŋgba TV ƒe ŋdi wɔna nye dzi ŋutɔ ne magblɔ nya kplɔm le míaƒe ŋdi wɔna kpa ya me. Metakpɔ ne mi katã be mitsi Aʋenyigba TV abe TV ke míanɔ kpɔkpɔm ŋdi sia ŋdi ene. 0242670773 nye nɔ nɔmba alo kaƒodzesi ke miate ŋu azã axɔ ge ɖe kame kpakple mi. 0242670773 enye kaƒodzesi ke miate ŋu azã axɔ age ɖe ka me kpakple mi. Ɖo ŋku dzi be míawoe le Jimfuga hostel le Ho. Míle Jimfuga hostel le Ho. Ta ge ɖe mía dzi 0242670773 enye nɔmba yi ke nàte ŋu zã axɔ ge ɖe mía axɔ ge ɖe kame kpakple mi. Now, eme ƒo do ŋuti tso kpuia ene be yeaƒo nu kpakple mi ayɔm enumake mewo tsɔ ge le miniti ɖeka me. Ata yɔm 0242670773. Megayɔ gake hafi adzo. Ne be yeayɔm míata ge ɖe kame le miniti ɖeka yi ke gbɔna me. Miata yɔm ale be ne nutsotso aɖewo li be yeagblɔ nya aɖewo nam na agble mi le gaga ɖi ale be miatsɔ da ɖe doa dza. Ke míabe ke míakɔ sɔ le Facebook a, please like, share and comment. Ne kpɔ míaƒe video le Facebook a, like the video, share and comment. It's very very important. Ke míabe ke míakɔ sɔ le YouTube hã, ne kpɔ míaƒe video a, subscribe and hit the notification button alo hit the bell. Ne ekpɔ mi le Facebook a, nɔ mía yome ale be na atasi ɖe gaƒoƒo alo ega ega yi ke woƒona sukuviwo ƒona keŋkeŋ wonɔ tata ɖe afi ma ʋuʋum. Tasi edzi gblɔ be nu dzena na gɔme enumake kɔ efɔ ŋku dzi nakpɔe. Ke míabe ke míakpɔ Facebook a mianɔ mía me followers ke míaɖo dze kpli míanɔ kame ale be ne míakɔ se ma na amewo nanya be Ʋenyigba TV na wò xɔlɔ̃ nanya be Ʋenyigba TV na nɔviwo nanya be Ʋenyigba TV manɔ Ʋenyigba TV kpɔm xɔme aƒelika nanɔ nane sem le egbe bubu aɖe me. Na ame sia ame yi ke le aƒea me, na ame sia ame yi ke le gologbea, ame sia ame yi ke nènya nenya be eo enyigba tsi aɖe li yi ke nye tsi yi ke nuteƒewɔwɔ ŋutiwo katã le ʋegbelitoƒe enya me. Tony McBoy ye gblɔ na mi le wɔna ɔkpa ya. Ke nɔmba yi ke megblɔ be miayɔ le miniti ɖeka mee nye 0, 2, 4, 2, 6, 7, 0, 7, 7, 3. Ke mia aɖo adze kpe ɖe mía ŋuti le adzɔdonyawo me, dɔwɔlɔ kple wɔna faa ale be woƒe ŋkɔ nanɔ ɖiɖim. Na mi message, text message, WhatsApp le nɔmba ma ke dzi le subɔe míatsɔe akɔ da ɖe TV dzi ame sia ame nakpɔ. Ke mízu nɔviwo ke katsatsa tɔxɛ aɖe gege ɖe mía dome. Mí katã míekpe ɖe mía nɔewo ŋuti be míaƒe wɔnawo kple míaƒe asitsagbawo nali ke. Nenema wotua du be matu edu wɔnawo nye ewɔna ŋkɔe nye ŋuti wɔna yo ke mesubɔ aƒe me tsotso kpuia ne meyi va míazɔ ŋgɔ gatso le TV-a gbɔ o. No silence eƒe English dictionary nyateƒe meti dictionary gake azɔ hafi eƒe asi ke. No silence eƒe English dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔn nye ya. Standard a enye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, no silence eƒe English dictionary a, enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo le aƒe o, ne edi be yeasrɔ̃ ʋegbea hã, no silence eƒe English dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ ma ɖe ne nàƒlea, àte a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Nusilis eƒe English Dictionary akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Nusilis eƒe English Dictionary enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Nive AJ Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle-free shipping you can trust. WhatsApp us at +233 591 415 506. Hello viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your shrouds, office wear, beach wear, you can name them. Sport wears for both male and female. Ne mía dzi maa, ate ŋu akpɔ mí le Power House le Ho. Ne èyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tutututu. Ne ètso BNI Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tutututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number 0246 256 300 0246 25 63 00. Ago. Fiva ɖe koe lém ɖo wɔ kekeke do kpoe. Tata nye ɖo matra ɖutɔe. Vɔvɔ nye wɔm zã kple kele. Oh. Nye nu ma fefem. Nye megate ŋu aɖu nu o. Menɔ atike ʋu. Vɔ klo. Da ɖe ne bi Abraham be fiva ɖeka yi ne lé ya eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya wa. Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Koko yi ne dona ƒe geɖewoe nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi koe wò ŋutɔ nènya nu ku ɖe eŋua? Wole aƒe atikewo koe xɔ nye aƒekɔ katã ɖe agbe. Kpɔ. Menɔ atikewo ʋuu le ƒe me ye kplɔ ɖo. Vavãe, batakaliwo sugbɔ yi ta migade dzesi kremɔ ŋutɔŋutɔ o. Vola ƒe atikewoa, ʋu sue lo, woe tɔ see ɖa. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒle ne zã ma fiva naneke mefu ɖe ge na o. Amesiame ne zĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta yi ta míezã volatika. E, mía dometɔ aɖewo hã woze volatika fufuwo dzizi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu neyra Volatɔwo wòana wo lãmesẽ. Vola ƒe atikeawo le atikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒlawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church tututu le xɔa akpɔ le Old Fashion le axɔe ke le xɔxɔea ge ɖe wo dzi le agɔɖome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gbawo tso gbe tso ŋdi ga adre kple afa va de asi na fie ga atɔ̃ ke le memleɖagbewoa wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afa va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒoka na Vola le 0244 512 1452. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe Vola. Eye fiva lé o, akloli le fu ɖe na o, alele le fu ɖe na o, dɔmeɖu le fu ɖe na o, etsi teƒe ɖeka, wò ƒudome katã mele dɔ wɔm nyuie ɖe oa? Eti magblɔ na wò be nàyi le Vola Herbal Center yi ke ne dze ŋgɔ aƒlawo Victoria Park afi ma nàkpɔ dɔyɔyɔ le. Wotua tame, woakpɔ ƒuto me, wò ƒukawo me, eƒukame tututɔwo katã. Vola Herbal Center, Dr. Prosper Debe neva, nàkpɔ dɔyɔyɔ. Come on. Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atikea menyo na funɔwo, nyɔnuwo, noname vi kple Yo, míaƒe ɖeviwo. ŋkpɔɖɔ me da kpɔ na mi be midzea eƒe anyigba TV abe TV ke mia nu kpɔkpɔm ŋdi sia ŋdi. Tɔni Magboe ye akpa manyagblɔ gã aɖe ya dam na mi. Ke mi le míaƒe nyame dzodzokpa dzi. Mi nu kawoe nye nyadzɔdzɔwo le nyadzɔdzɔgbalẽwo ƒe tawo dome dzrom hafi meva yi ƒo dome tsotso Alright, ke míayi ɖe The Meridian. Míakpɔ nu ka gblɔm The Meridian le ɖa. The Meridian. The Meridian. Public funds abuse at NLA. 2025 audit report indicts Director General. Stakeholders demand sack. Macklin Kudeko, the Director General of the National Lottery Authority, has come under scrutiny following findings in the Auditor General's report of 2025, which uncovered procurement breaches and lapses in revenue collection that exposed the authority to financial losses and waste of public funds. The report revealed that the NLA awarded a 400,000 Ghana cedi publicity contract to online media platform mynewsgh.com through a single source procurement process without obtaining the mandatory approval from the Public Procurement Authority Board. According to the Auditor General, the contract signed on September 1st, 2025, covered publicity services, including the publication of NLA related stories, advertisements, campaigns, and interviews on lottery products and draws. The authority paid 400,000 for the 10-month contract with 370,000 paid after the deduction of 30,000 in withholding tax. The audit noted that management failed to secure the required approval before resorting to single source procurement. Contrary to the Public Procurement Act, it warned that the breach undermined transparency and competitiveness in the procurement process and made it impossible to blah, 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 blah. Alright, amegã yi ke kpɔm mi le fi ma nye dɔmegã ne National Lottery Authority. Enya ku ɖe eŋuti, enya ku ɖe eŋuti ale gbegbe. Wobe ɖeko nuwo wɔm basa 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 le dɔwɔƒea. Ega 400,000 nye ga yi ke ya tsɔ le eɖokui si be yeaxe ne mynewsgh.com ye nye nyadzɔdzɔkaka ƒe yiwo ke nye fon dzi nyadzɔdzɔkaka ƒe totuiwo dometɔ ɖeka. mynewsgh.com. Ya to megbemegbe tso dɔ ya ne mynewsgh.com tɔwo be 400,000 xe ge yeala no le dzi ŋu. Etsɔ ko eƒe ɖeka ye ma yina vɔ le ƒe yi ke va yi me 2025. Woƒe ga ke adzɔgaƒo ɖe le eme yi ke nye 30,000 ta 370,000 alo 3.7 billion le dzedze ŋɔli ƒe ga eyi ɖe mynewsgh.com. Ta ƒe fefe xɔm wole. Woxe fe be ebe ne egblɔ nya ɖe, ne boblododo aɖe hiã, ne adzɔdodo aɖe hiã, ne yewowɔ nane alo loto ye aɖe gava alo yewodi be duwo nase be loto ye yewo yia, mynewsgh na wò boblododo ma na yewoa nu le fonu dzi ame ƒe fonu dzi na kpɔkpɔm. Ke eyina azɔli aɖe ga me ne yewo yewo amegãwo yiwo ke le ŋuti yawo be ale ale wòdzi be woawɔe yewoawɔe nye yi o. Kpe ɖe ema ŋuti hã, edze be nane mɔnukpɔkpɔ le se ŋu be ame vovovowo nava be yewoƒe ŋutete nye yi ho ya ale yewo be woaxɔ nye yi. Wotsɔna ko xena efe ne edɔwɔƒe aɖeke ɖe edu ƒe nyawo ta. Edze be ame vovovowo nava wokpɔ ɖa be ɖe ŋutete le amea ŋua me hã alo meka meka ŋuti ŋutetea le wu hã. Gake NLA yi ke nye National Lottery Authority ƒe dɔmegã ya yi ke nye loto dadɔwɔƒea ƒe tatɔ ƒe gbenɔnɔwoe nye yiwo. Eya ta ame yiwo ke nye agboŋgãwo le dɔwɔƒea me, ame yiwo ke nye amegãwo yiwo ke si ŋusẽ le, yiwo ke tso dɔ de asi nɛ gbɔgblɔm be no nyi nye ɖe aŋgbe kple vɔ ne tɔ afi ma no nyi. Woganye ʋuko ɖe. Ne wonyi na tohehe aɖe li wotsɔ nye hafi wotso tohehe nɛ. Ke nye no nyi ko wotɔ ɖe afi ma. Ta enya mae le míagbɔ fia. Alright. Minority demands Ayeni's removal over alleged breach in 350 million Ghana cedi flood fund disbursement. Ke NPP tɔ gblɔm be Ayeni ne aƒe me elabe ga 350 million Ghana cedi aɖe yi ke wotsɔtsɔm kɔkɔm ne ame yiwo ke etsi ɖeɖe ma enya ku ɖe ga ŋuti. Wotso ega ma ƒe nya kɔ yi ɖe ʋɔnu ale be ʋɔnu ɖe gbe be gadzraƒe yi ke ga ma le ɖe asi ga ŋuti plus be etso ga ma ƒe akɔkpo ta alo xe fe ne enu bubu aɖewo yi ta ga ma le nyawo nya ma nya ku ɖe ga ŋuti. Ta ne ʋɔnu ɖe gbe aɖeke be nya ku ɖe ga ma ŋuti ga ma ne yi akpa bubu kee dzɔ. Justice Ayeni yi ke nye senyala nye dziɖuɖua ganye ɖaŋuɖola ne dziɖuɖua dukɔkplɔla mena dukɔkplɔla nya be nu ya le nye nya nye yi o. Ye wòdze be woaɖe asi ga ma ŋuti be ne woatsɔ anɔ fe xem alo woatsɔ kpekpem ɖe amewo ke etsi lelem ŋuti hã. Ta ɖe ema ta Justice Akuritinga Ayeni, Doctor, Doctor le dɔƒe aɖe, Doctor Akuritinga Ayeni ne aƒe me. Floods bad roads fuel revolt against North Dayi MP. Wow, floods, bad roads fuel revolt against North Dayi MP. Oh, too bad. Jocelyn Tete ƒe nya nyea, Jocelyn Tete ye nye North Dayi tɔwo ƒe member of parliament. Wo gbɔgblɔm be etsi ƒe ameɖeɖe, emɔ ƒe manyomanyo ena be ame ke le North Dayi tɔwo me gbɔgblɔm be ne woɖe alo ya wobi dzi ɖe Jocelyn ŋuti. Jocelyn Tete is the member of parliament for North Dayi. Floods, bad roads fuel revolt against North Dayi MP. Ta North Dayi ŋutɔ me ƒe nya nyea, North Dayi nye district yeye aɖe yi ke woɖo. North Dayi ma ke ganye constituency yeye. Ta North Dayi constituency ƒe tɔxɔdue nye Anfoega. Ke district ya yi ke le afi ma, district ya nye ale yi ke wome míaƒe ŋutɔ me hetso mɔ yi ke ŋu wome míaƒe ŋutɔ me hetso dukɔkplɔla ƒe teƒenɔlawo be ne wova nɔ fi ma ta ne ɖo district kɔ ye dukɔkplɔla ƒe teƒenɔla ye le fi ma. Ta District Chief Executive afi ma nɔ ge anɔ dukɔkplɔla teƒe gake constituency-a enye ame tsia ŋutome ya ɖeko wogbugbɔ ama mí ɖe ame tiatia ta. Anɔ eme be district aɖe alolo wu ɖe gake ne va ɖo akɔdanyawo dzia, ame yiwo ke le fi ma yi ke melolo asugbɔ wu district yi ke lolo. District yawo wole wo ɖokui si xoxo me míawoe o. Mía tɔgbuitɔgbuitɔgbuiwo kple woƒe anyigba lele kple tɔmɔ ena be districtawo le wo ɖokui si xoxo me yevuwoe wɔ districtawo. Mía tɔgbuiwoe wɔe. Le ema ta wo dukɔkplɔla tsiana ame tana ɖe eteƒe le district sia district. Gakea ema me me mewɔ dɔ ne va ɖo akɔdayɔ elabe ame neni yi ke le districta ye kpɔm akɔdadɔwɔƒea le. Ame yiwo ke le fi ma ye wokpɔna. Wowɔ amewo sugbɔ ɖe afia paa loo. Ne amewo sugbɔ ɖe fia ke constituency woame eve nenɔ fia alo constituency woame etɔ̃ nenɔ fia. Kple susu be ne woɖo akɔdagbea, woate ŋu ada akɔ wu gbe ma gbe. Woanɔ akpɔ ɖe eme ne yi Madina, Madina ɖeko le sue. Gake gbetɔ ʋedzi yi ke le Madina, Madina di Madina fi ma asitsala vovovovowo, Zongo junction ɖeɖe. Ne ekpɔ mía nɔviwo ke le ala yome kple wo alo wodzi vi wo sugbɔ ɖe zongoa me afi ma, woanya vi ta ne wova ɖo kɔ da yi alo kura zã gã adre womeda kɔ o. Ta constituency ye nye akɔda nutomewo. Ale ke woma mí ɖe akɔdada ŋu kple susu be ame ɖekɛɖekɛ nanɔ mía teƒe ayi ɖe sewɔtakpeha me. Ta ne mí tso constituency kɔa, Asiɖiɖe ye ŋu ƒom, tegbefetɔ ye ŋu ƒom, constituency míakɔ da ge le, ame aɖe nanɔ mía teƒe ayi ɖe sewɔtakpeha me, nye member of parliament. Gake districta dukɔkplɔla teƒenɔla le mía dome ye nye districta North Dayi afi ma um, Adevɔ. Adevɔ nye district chief executive le North Dayi afi ma yi ke nya dzɔdzɔm le. Abe aleke mena mi nyanya wɔna ya, míawo míedzi míakpɔ fi ke míaƒe ŋkuwo me le kakakawo kame le nyawo katã mea o. Eye fi ma míawo míenɔna anɔ totom, totom, totom abe ʋufi ene. Ta North Daintɔ eh, mige ɖe nya me. Ernest Adebo, District Chief Executive for North Dain kple Jocelyn Tete, Member of Parliament for North Dain ta is up and down. Up. Constituency me ke mi tia be ne yi sewɔtakpe hame down me ke dukpɔkplɔ la xɔ be ne va nɔ mia dome district ame eve yɔ mi kpɔ ta ne nya. Alright, eh, mia akpɔ gbalẽ bubu aɖe hã ɖa. Mia kpɔ gbalẽ bubu aɖe ɖa. Eh, Meridian ŋuti ma mi ɖe asi mi ɖe National Enquirer. The National Enquirer gbɔ. National Enquirer. 1,587 Common Funds Projects Missing Administrator. Wow! 1,587 Common Fund Projects Missing Administrator. Ɖekadze kpɔm mi le gbalẽ ta gake ma nye dɔmegã yi ke wokɔ da ɖe dziɖuɖu ƒe dɔ yi ke dɔwɔƒe yi ke wowɔna kpɔ ta ne enuwo wɔwɔ tutu tuƒe wɔna yi ke dzi le míaƒe nuto me. Nu be common funds nye ga ɖe ko mana na assemblywo katã. Ke yi ɖe kɔ wogbɔgblɔm le Ghana katã gbɔ edɔ wuliwuliwuli akpe ɖeka alafa atɔ̃ blanyi vɔ adre wobu. Yewo menye fi ke dɔwo le o. Ame yi ke nye dudɔmegã yi ke kpɔna ga yawo mama na assemblywo kple gawo zazã kple woƒe akɔntawɔwɔ ye nye ya gblɔm. Ekpɔ le kpɔɖeŋu me wobe wova ƒu pɔpi le agɔmɔ. Le kpɔɖeŋu me wobe kɔdzi vi aɖe tum chiefs compound kɔdzi tukutuku ya ke le abe chamber hall ene xɔ kpakple kpatɛ kɔdzi yewo tum ɖe xɔdzo. Eɖewo nye be wobe yewo gɔmedzesuku kindergarten tum ɖe taxla. Enu vivivi dɔ vivivi yiwo ke wowɔna tona míaƒe assemblywo dzi elabe common fund assemblyawo tsɔna ga na. Ta eyi ke le míaƒe ho municipality alo míaƒe ho ŋutɔ ya me afia míaƒe municipal chief executive nɔ míaƒe wɔna dzia Stephen Adom nɔ míaƒe wɔna dzia egblɔ be wona yewo 10 million ema yi ma. Ta ne wone 10 million ma 5% alo atɔ̃ le alafa ɖeka me alo memama atɔ̃ eyina ne member of parliament ye nye MPs common fund. Ta 10 million ma wona 500,000, 10 million, 5%, 5% atɔ̃ le alafa ɖeka me eye ge ne Member of Parliament ayi ɖe MPs Common Fund. So aleke nya le nye yi. Ke MP hã hã zãm ɖe nu viviviwo kple ŋugbe viviviwo wòdo ŋuti anɔ sem ko MP hã be ne nye ale, MP hã be ne nye ale, yewo nye ale ta fifia nye gblɔm nye fia kpui ɖe koe nye be edɔ wuliwuli yawo katã akpe ɖeka alafa atɔ̃ blaenyi vɔ adrea ebu yewo nya fi ke wole o. Fia be woŋlɔ ɖe gbetome alo wonye ŋumezizi alo wonye beble alo hã ɖeko va ɖeko va tso eka ko wokɔ dona ɖe anyigba ko be yewo commissioning ke wo yewo nyadzɔdzɔ kaka ƒo wo be yewo kuku ɖe afia yewo tutu ɖe tso gbɔe tso gbɔe ko ke mɔmefia tso dzi gatsi ɖe anyigba gboya ko be yewo de kpe do yewo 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 cut ne ko cut sword hɛn ne mɔ nɔ ma cut sword sword cut. Norway vɔe nye commissioning. Ta ne wokpɔ enua commissioner efia be nyateƒea wowu nue ma. Sword cutting wo nye ame de le ŋkeke ʋe yi ke NDC yeye ava menye nya nyui o. Woyo pɔpi tum. Alo emi hafi woava tu pɔpia alo pɔpia va le Benigba va le ameɖiƒe gbɔ. Menye pɔpi ma ku ge. Ko be yewo wɔ committee be no eɖewoe nye be no no pɔpia dzram gadzi vivivi ne va ƒo tɔkpo ɖeka ne ze gaƒo vi aɖe nɔ be yewotsɔ committee aɖe kɔ da ɖe fiaɖuƒea numeʋua tsina gbe me. Eɖewoe nye be mechanized borehole yewo edzo za ge kple fu be ne yi tsia kuƒea tsia nɔ dodom kple tɔ wowɔ vɔ wo edzo meva vam alo woɖu fe isi alo wova kɔ ne fi ma kpɔ alo mita meva kpɔkpɔkpɔkpɔkpɔ. 1,587 common fund projects missing. Administrator. This is worthy of discussion. This is big. This is big. GRA boss wants errant officers. GRA boss wants errant officers. Anthony Sapon ke dɔmega le dziɖuɖu ƒe ke kpɔna adzɔgaxɔxɔ me le Ghana katã kple wodo. Ebe atasɔ ne kplɔ amewo katã nye gblẽ gãwo le eƒe dɔwɔƒea. GRA boss, boss wants errant officers. Ekpɔ be ame aɖewo tsɔ gba wobe tso te agba nye agbavɔ egbe meli o ele xɔ ga le wo si wotso nanewo ɖe ƒu me wodze woxa adzɔga ɖe ta mexɔe o ena wodzo wotso ʋu vɛ eʋua enye ʋu aɖe ke nye Togo ʋu ke kapla to nake megblɔ tso Togo ŋuti o gake ʋu ya wokɔ vɛ wobe mixe adzɔga aɖe ɖe ta wotso ʋua vɛ wova park ʋua ezã me koko ne ne wɔ arrangement kple security men o wova tso ʋu ma dzoe. You are an errant officer. Attention, you kplɔ mi. All right. Stop bribing judges. Kulendi urges Ghanaians. Yonny Kulendi, yi ke nye private legal practitioner yi ke fifia va le Supreme Court yi ke nye ƒo ta ʋɔnudrɔ̃lawo dometɔ ɖeka Yonny Kulendi gbɔgblɔ ne Ghanatɔwo katã be ɖe medzudzɔ zãnu nana ʋɔnudrɔ̃lawo. So his lordship Yonny Kulendi, Justice of the Supreme Court, ye ma ɖekadze akpɔ mi le fi ma Yonny Kulendi ya le Nana Addo Dankwa Akufo Addo ŋɔlia yewo tutui ɖe wotutui yi ɖe ŋgɔ alo wodui ɖe dzi. Ya koe nye ɖokuisi senyala aɖe yi ke menye ʋɔnudrɔ̃la yi ke wokɔ da ɖe Supreme Court kpɔ yi ke menya. Yonny Kulendi ya ɖokuisi senyala wònye nɔ amewo kplɔm yi ɖe court anɔ amewo ɖem le gaxɔme kple tɔwo anɔ gbagba sia gbagba dzem be amewo megayi mɔ o. Ame ma ƒomevi wònye. Menye ʋɔnudrɔ̃la wònye tsã o gake le Nana Addo Dankwa Akufo Addo ƒe ŋɔlia wotso Yonny Kulendi kɔ do ɖe dzi gledze wòva su Supreme Court judge. Wogbɔgblɔm be midzudzɔ zãnunana midzudzɔ zãnunana midzudzɔ gbagba dzedze be yewoakpɔ ʋɔnudrɔ̃la ne amewo gbegblẽ ne yi mɔ ne miawo nya dzɔ edzɔ ne medzɔ medzɔ ne woɖu mia dzia ne mitrɔ gayi ɖe ʋɔnudrɔ̃ƒe kɔkɔ bubu yi ke egbugbɔ wɔ nya na mia ne wowɔe nenema gake zãnunana ezãnunana ʋɔnudrɔ̃lawo menyo o. Yonny Kulendi. Agbodza cracks down on delayed road projects. Ele fia Agbodza be emɔ yiwo dom yewo le le míaƒe nutome, emɔ yiwo katã tom le míaƒe nutome yiwo ke wometa kpɔna atasɔ ne kplɔ nutome dzikpɔlawo katã. All right, big story here. Julius Debrah advocates for public service reset. Julius Debrah advocates for public service reset. Dziɖuɖudɔmegã yi ke kpɔna Dziɖuɖudɔwɔla katã yi ke le dziɖuɖudɔwo ƒo woƒe dedienɔnɔ dzi eƒo nu. The Chief of Staff, Julius Debra, has advocated for a fundamental transformation of Ghana's public and civil services, arguing public officials in place. All right, so that's that. I think I can see clearly. Tane jima wa jigba na ma xlẽ gbalẽ ŋkɔ nye ŋkɔa ne kpe fia ɖe fli faa ale be na axlẽ ase gɔme. Kpi ɖe kɔ dziɖuɖudɔmegã ma yi ke ŋkɔe nye Julius Debra gbɔgblɔm be kpɔ fifia game sɔ dzi míagbɔ ale fɔ ɖe dziɖuɖudɔ ƒe ŋuti. Ale yi ke amewo nɔ afɔ tram womagblɔ dziɖuɖudɔ ƒe ewɔwɔ ŋuti o yi ke na be dziɖuɖutɔ ƒe geɖe geɖe kloe kɔ wole agba ɖuɖu me kple tɔ kple tɔ ye gblɔm mi le afia. Julius Debra advocates for public service reset. Public service reset. Speaking at the launch of the book, A Citizen Experience, a reset for superior public and civil service delivery, which he co-authored with Robert E. Hinson. Dr. Debra said, oh wow, the legitimacy of government institutions depends on their ability to improve the lives of ordinary citizens. Julius Debra, you have a doctor, hã nyo ta Dr. Julius Debra gbalẽ fifi nya la Dr. Julius Debra kple Robert E. Hinson hã nye gbalẽ fifi nya la. Woŋlɔ gbalẽ aɖe tso ale yi ke woagbugbɔ awɔ ɖɔɖɔɖo tso dziɖuɖu ƒe dɔ ŋuti kple susu be dziɖuɖu ƒe dɔwɔƒewo katã nanɔ gbe dzi, anɔ fɔgbe dzi, anɔ nuteƒe wɔm efe kple agbaɖuɖu manɔmee ƒe nya ye nye ya. Ke le gbalẽa yi ke Julius Debra kple Hinson ŋlɔ ma, wogbugbɔ ƒom be edze be míagbugbɔ awɔ ɖɔɖɔɖo aɖewo tso dziɖuɖudɔwɔƒewo ŋuti kple susu be womeganɔ agbaɖuɖu hem o. Eyi dziɖuɖudɔwɔƒe kɔ amewo kɔ nɛ dɔm, eyi dziɖuɖudɔwɔƒe gawoe yina yina ƒoƒo ge vɔ ame aɖewo kura womekpɔ do go tso aƒeme haɖe o. Wova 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 gavi ɖekɛ ne wova ku le magotsi gɔme woloto woloto kple me kpɔm fi te ɖe nɔmba te ʋu míakpɔ nɔmba wɔme etɔ̃ nya da wonya payment vɔ ke woge ɖe account section alo administration ko ɖe paper ɣi le printer me paper yi ke dzi woŋlɔna agbalẽ ɖo kɔmpita ŋlɔna nu ɖo kpatakpatakatakata woɖe paper ma kɔ xatsa kolikoko woyi aƒe me ɖɔɖɔɖo hiã ɖɔɖɔɖo hiã ŋutɔŋutɔŋutɔ le dziɖuɖu ƒe dɔwɔƒeawo. All right, the Daily Searchlight. The Daily Searchlight. Ofori Sarpong to champion UNIMAG's vision as inaugural chancellor. Ofori Sarpong le fia yeƒe nya gale fia kokoko. UNIMAG tɔ ƒe nunɔlagãwo be nane ko dzɔ ge amegã ƒo dɔ dɔ gãtɔ. Minority kicks against public tribunals warns against political persecution. Minority kicks against public tribunals and warns against political persecution. Jinapɔ ema le fi ma yi ke nye NPP tɔwo ƒe Jinapɔ ye gbɔgblɔm be ema dzɔ ne nya tsitsi aɖe dzɔ ko amewo ŋutɔ natso woƒe nya awo wotɔe agblɔ woatso ʋɔnudɔdrɔ̃ ado wo ɖokui ƒe asi me. Womama kpɔ va yi ʋɔnu anɔ mɔkpɔkpɔ ama be wɔ ʋli ɖokui ta o. Gake ne nane kiki nya dzɔ kɔ ke ɖeko woatso nya da ɖe yaʋalawo dzi ada ɖe radio dzi, TV dzi ko adro ʋɔnu ame agblẽ ame ƒe ŋkɔ ƒo ɖi ŋkɔ na ame kpɔtɔkpɔtɔ. Ne tɔ te ŋutɔ. Minority kicks against public tribunals, warns against political persecution. Yometsitsi elabe le party aɖe me, nyemele party ma me o. Ele pa mele party aɖe me, mele nye party me o ta matso a a nye ŋutɔ nye susu nye ŋutɔ atso ŋusẽ ado ɖokuinye si because womele se nane kiki tso ŋuti o ko magblɔ ŋkɔ maƒo ɖi ŋkɔ menye agbe nyui aɖeke wònye o. Minority NPP tɔ gblɔm be dziɖuɖua neta asi ŋma o. Ŋutia kɔ kɔ nya va da ɖe yaʋalawo dzi abe ke radio station kple TV station nye ƒom na ŋma ne tɔ te. All right, 350 million Ghana cedi flood fund controversy. Minority demands for INEC's dismissal over alleged legal breach. And those are some of the things that we have here. Revocation of civilian firearm calls for urgent public discussion and education. Jatikay Center. Revocation of civilian firearm calls for urgent public discussion and education. Jatikay Center. All right. Ta nya romo gbegbere yi ke dogo tso interior minister ƒe nume be me sia ame ke nye ɖokuisi tutɔ alo me ke le tu ɖe asi ko mekpɔ mɔ agade tu o elabe ɖaseɖigbalẽ alo megbedegbalẽ ke wotsɔ no wo kɔ nɔ toa da mea woxɔe le wo si hafi mi gali ʋu ko Wogagbɔ gasɔ me gblogblɔe zɔli gava gbɔgblɔm tsɔ ye nye tsɔ va yi be ame ma ke Muntaka Bugra, Alhaji Muntaka Bugra ga gbɔgblɔm be yega ne amewo va se ɖe ƒea ƒe nu gbe fũ be woƒe agbawo katã naku egbɔ va yi kple tɔwo mekpɔ mekpɔ mele mɔ kpɔ vie mɔ ame ɖeka ƒoƒu mekpɔ nu wò ɖeka ko be togbadzi aleke mekpɔ mɔ de tu o ne tu le asiwò wonye tu yi ke nexɔ le mɔ nyuitɔ nu ye dziɖuƒe me ƒe dede ƒe agbalẽ le asiwò hã mekpɔ mɔ de tu ma atɔ o. Fifia wobe o eyi ɖe December mene mɔ wɔnɛ mɔ. Nunyala gã le fia ƒom gbɔgblɔm be nya mawo katã edze míadzro me ale be míakpɔ ta ne wònye nya ɖeka. Eƒe ga nyi miniti bla evɔ eve vɔ asieke ke maga aƒo dometɔ kpui aɖe ne maƒo gbedeasi ɖeka ava ɖo tso ame yiwo ke dɔ bena le nya si tsa nyanyawo me, ame yiwo ke gatsɔm na makɔ awɔ nɛ míase woƒe bubudodo me le adzɔ TV gbɔ ne metrɔ va míayi nusɔsrɔ̃ kple nyamedzodzro dzi tɔnye megbɔ nyea míakplɔm. Oh. No silence ever English dictionary. Nyateƒe. Meti dictionary akakaka azɔ hafi yeƒe asi ke. No silence ever English dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔntɔ nye ya. Standard a enye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke ne wole basic level, enyo ne amewo ke ne wole SHS, enyo ne amewo ke ne wole university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebe yeasrɔ̃ ʋegbe kura hã, Lucilins eƒe English Dictionary enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo le aƒe o, ye ne di be yeasrɔ̃ ʋegbea hã, Lucilins eƒe English Dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ me aɖe ne nàƒlea, àte ŋu a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen-a dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Lucilins eƒe English Dictionary-a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Lucilins eƒe English Dictionary enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle-free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Nive AJ Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle-free shipping you can trust. WhatsApp us at +233 591 415 506. Hello viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your shrouds, office wear, beach wear, you can name them. Sport wears for both male and female. Ne mía dzi maa, ate ŋu akpɔ mí le Power House le Ho. Ne èyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tutututu. Ne ètso BNI Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tutututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number 0246 256 300 0246 25 63 00. Ago. Oh, wote. Leko jwe. Wokɔ vɛ ma. Iba ɖe koe lém ɖo wɔ kekeke do kpoe. Eta nye ɖo matrɔe ɖutɔe. Vɔvɔ nye wɔm zã kple kele. Nye nu ma fefem. Nye megate ŋu aɖu nu o. Menɔ atikewo ʋu vɔ glo. Da ɖe ne bi Abraham be fiva ɖeka yi ne le ya eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya wa. Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Koko yi ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi ko he wò ŋutɔ nya nu ku ɖe ŋua. Wole aƒe atikewo koe xɔ nye aƒekɔ katã ɖe agbe. Kpɔ. Menɔ atikewo ʋu nye dɔme koe kplɔ ɖo. Vavae, batakaliwo sugbɔ, yi ta mi gada dzesi kremɔ ŋutɔŋutɔ o. Vole aƒe atikewoa, ʋu sue lo, woe tɔ se ɖa. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsika kɔ mekpɔ ŋudzedze. Vola tsika nono ƒle. Ne zã ma fiva naneke mefu ɖe ge na o. Ame sia ame ne zĩ. Míaƒe dodɔwɔwɔ le dzodoƒi ta yi ta míezã volatika. Mía dometɔ aɖewo hã woze volatika fufuwo dzizi le eme. This Vola pikin. Vola baby. Mawu ne yi ɖe Volatɔwo ɔna wo lãmesẽ. Vola ƒe atikewo le atikedzraƒewo katã alo ge ɖe woƒe dɔyɔƒea me le aƒulawu. Wodze ŋgɔ St. Peter and Paul Catholic Church atututu le xɔa akpɔwo le Old Fashion le Akoe ke le xɔxɔea ge ɖe wo dzi le Agɔdome Yellow House Street. Wodze ŋgɔ Local Rice dzrala tututu. Woƒe dɔwɔƒewo le ʋuʋu ɖi gbawo tso gbe tso ŋdi ga adre kple afa va de asi na fie ga atɔ̃. Ke le memleɖagbewoa, wodzea dɔ gɔme ŋdi ga adre kple afa va de asi na ŋdɔ ga wuieve. Ƒo na Vola le 0244 512 1452. Vola, vola, vola. Mina ne miayi Vola Herbal Center. Afi ma miakpɔ dɔyɔyɔ le nyateƒe. Vola. Eye fiva lé o. Akloli le fu ɖe na o. Alele le fu ɖe na o. Dɔmeɖu le fu ɖe na o. Etsi teƒe ɖeka. Wò ƒutome katã mele dɔ wɔm nyuie ɖe oa. Eti ma gblɔ na wo be na yi le Vola Herbal Center. Yi ke ne dze ŋgɔ Aplawo. Victoria Park. Afi ma nakpɔ dɔyɔyɔ le. Wotua kame. Woakpɔ ƒuto me. Wò ƒukawo me. Eƒukame tututɔwo katã. Vola Herbal Center. Dr. Prosper Debe neva. Nakpɔ dɔyɔyɔ. Come on. Vola. Ke ɖo ŋku edzi be Vola ƒe atikea menyo. Yo, míaƒe ŋkpɔla akpena mi be mi le anyigba didi gbɔ ŋdia le didi gbogbo katã dome mi tse míaƒe ŋdi wɔna be nye wɔna ke mia kpɔkpɔm nye hã enye dzidzɔ manyagblɔ gã aɖe nam ta meda akpe na mi katã. Ke míaƒe ŋdi wɔna ƒe nyametsokpa dzi nye fi mi da nɔnɔme nyakpɔ kakakawoe nye nyadzɔdzɔdzranyiwo ke tsatsa le míaƒe nyadzɔdzɔgbalẽwo katã dzi. Ke akpa yi ke me mi nɔ nyawo me dzrom sasasra ye nye ya. Ke Tony Magboy ye míakplɔm. Nyawo kpekpe tɔxɛ ɖeka ɖe ele gbɔnye Honorable Foli Bruni Wisdom. Yo, that's what I want. Egba ke. Ah, like an hour. I get up quite a Branch executive me branch elections wo wòva esia atakpe ɖe mía ŋu be míaƒe dɔ abe NDC wa akɔ mo dzi le míaƒe amegãnutoa me. Mado gbe tɔxɛ aɖe na nyamegã Honorable Edem Kofi Kpotosu ye le dɔ dzi. Míaƒe National Day of Sanitation. Sanit cleaning. Ke míabe míewɔ clean this particular time. Mawu lɔ̃a Honorable anɔ mía dome. Ale be ebe mía dome nɔnɔ ana be edɔa wòayi dzi aduadu. Eka ye menye fi ɖa. Fi ɖa. Ebe be tsɔ. Ee, gake exɔ míekpɔ be míawɔ fia ɖe. Fifia cosmopolitan town. To get the real workers to the Saturday, yeah, like we have a budget Alright, ta eh, medzi be mase nya menye míawɔ fi fifia be filia gbɔ nye be mi ya dɔ me ta meka ɖe fia be dzitutu ake memlea gbea eh, member of parliament Honorable Richmond Edem Kofi Fosu mía gbɔ nɔ be. Ta yo ta ŋkpɔ le le ʋɔ fia míaƒe member of parliament Honorable Richmond Edem Kofi Fosu mía dome nɔ ge le eh, edu dɔ yi ke wɔ ge mía le me mi be mi dua me dzram ɖo mi gɔtɔ me ha ge me ma akplɔ sirikewo dzi ya ɖe gbeɖuɖɔ katã aŋegui kple tɔwo mɔ katã míaɖe wo ɖa kpɔsɔ be ne tsi dza ɔkpo emɔ asia va yi fia ma ɖe ame aɖe ko abe be mahiã tsi dzadzadza ge menya o. Alright. Okay, sorry, my boy. Ele nenema hã eyi ke etsi ɖamewo le. In fact, latest news nye be Africa, West Africa geɖewo asi ɖe wo ŋu. Oh yes, Ivory Coast kura mo ŋutɔ. Togo, ee, Nigeria. Ee, ta Ghana hã míaƒe míatɔ nenye be míetɔ wɔ dɔ yi ɖeka eve yiwoa kple ale yi ke míaƒe president tɔ le ta de na míaƒe committee ya tɔ tia be wòakpɔ míaƒe sanitation yawo dzi le tsidzadza megbea, disaster ya megbea, ne míetɔ wɔ dɔa, míatɔ aka ava ka ɖe aka aka ɖe eme wu. Gake nye be ʋua, ʋua Mawu yra mí ale gbegbe be mína se nya ma aɖeke. O míame to kple abalime. O gake tsi tsi tsidzanamewo le ɖe do civic center kaka kɔ yi ɖe míatɔ yi le dɔnɔkɔdzi area me tsidzanamewo paa gake tsi me kple míawo míanyawo si dzi mi le dzadzɛ le Ghana katã wogblɔ nɛ be eʋue nye teƒe ke le dzadzɛa wu wonɔ gblɔm nyateƒe. Sunyani hã le dzadzɛ lo. Sunyani xɔe va yi gake yame ƒe kɔkɔ exɔe. Akosombo gama Akosombo nɔ ɖɔ ɖi dzã le mɔtɔ. Awo ye Nye atiƒo kple kpɔn. Akosombo ŋutɔ le ele inside. Ele inside. Ale be Akosombo ɖe míaƒe dukplɔla xoxo yi ke nye Dr. Kwame Nkrumah plan dua. Amewo kura mele afi ma. Plan dua ale gbegbe be gatawo katã le tome ta oh this is a very nice place. Yi ke fia be míaƒe MC Honorable Stephen Atoma edɔ wɔm ale gbegbe. Yi na be kpɔ be fia ne tsi dza be ga wòle nenema. Dɔkawo. Oh ŋtsɔ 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 ya eƒle the municipal health tankers community health. Community health. The municipal community health assistant mehu o eƒle tricycle eyi ke tip na bɔla dzi. Mebe akɔ so tip eƒe ame eve na wo kple motorbike na be woakɔ yi ɖe golo wɔ aƒetɔ dɔ wɔm. Malutɔ ne makpɔ abe dze dɔ wɔm ko na ta ne míaƒe former MC kple tɔ ɖewo wɔ dɔa la agbe megale fia be gake ema tɔ be aƒetɔ aɖe woƒe tso eya kple aƒetɔ ɖe koto ƒe kadodo me edɔ edzi ma nɔ la. Ne wo be ne wo dɔ me mía nya nyadzɔdzɔ kaka ƒo kpe mo mi kpe na mi be mi va kpɔ mía teƒe na mi kple tɔ tsi na ɖo ma ye nya yi ke le nye kple aɖo ŋu. Edɔ wɔkpa dua ƒe wòdase gblɔ be media is part of public administration kple local governance. Eyi ke le míaƒe nu ma ɖo. Ta ne ŋutɔ ŋlɔ afi ma kple eƒe style la míawo mi me sem o. Ta nye no be nyawo be si alo ko nɔ kpɔm gbe abe. All right, Nkpolabi is a business analyst. Nyakpo Nanera, the business analyst. PLOs owe government 1 million Ghana cedi for good causes fund, Auditor General report reveals. If you Auditor General report, now going to over public limited liability, PLOs, okay, public limited PLOs. Okay, let's leave that one. All right, Attorney General Defense Tribunals Bill says it won't repeat past excesses. Attorney General Defense Tribunals Bill. Oh, sad. You mean tribunals? What is it about? That accuses Attorney General of misleading public over Hanan Abdul Wahab's arrest. Dame gbɔgblɔm be Attorney General Akroitinga Ayeni eble mí katã elabe evi ŋugbe na mí tso mí ke tututu tae wole Hanan yi ke nye NAFCO alo Buffer Stock tɔwo ƒe dɔmegã xoxoa. Cape Coast North MP backs National Sanitation Day. Alright, mí katã mí back ta mí ɖe asi ema ŋuti. Ofori Sarpong to champion Unimax vision as inaugural chancellor. Ofori Sarpong enye inaugural, enye gatɔgã gbalẽnyala Ofori Sarpong enye sukutatɔ ne Unimax fia University for Media. Wo fi ma wosrɔ̃na nyadzɔdzɔkaka le ma. Nye sukutatɔ, sukutɔ, chancellor, sukutatɔ nya ma le. Wɔ sukua eli hafi wòva ɖe alo ɖo ƒlea. Ah, but he has the total oversight. The tatoa for the administration and the vice chancellor. Gake isi university, onye university public University Act ye establish university and menye ƒe kotoku me ga wòkɔ de me ne be tɔa abe ke ewɔ abe proprietary eta me be sukutatɔ. Aside the financial commitment, the school belongs to someone who facilitates the boards, their operations, and he even does a lot of financial support for the school. But you need from academic to you. As we speak now, the chancellor for Kenya University is Otumfuo ga akɔ dui alo Nkrumah dui. Wobe Kwame Nkrumah University of Science and Technology. Topo le nenema hã ɖi elabe ame aɖe na nane ta. Eta be sukutatɔ. Sukutatɔ nye vice chancellor. Sukutatɔ kpe ɖe ŋutɔ vice chancellor. Dogla be director li. Ya headmaster li. Isi me se nya gɔme lo. Eko function a be akɔ ne title gake ekpɔ be nane le English ma mele gbɔgblɔm. Ta na ame aɖe ne mama yi le government ya yina be sukua tɔ ke susu gblɔ be ee ke be ɖui abe aleke woɖona bodzokpo ɖe aƒe me ene yewo susu yi gake ne be sukua ŋunɔla hafi susunɔlawo kpe ɖe ŋutɔ. Vice chancellor. Anyway, okay, wona be nya yawo mi le gbalẽa dzi nya yi be nya na nyi bena me se tso Attorney General Defence Tribunal Tribunal la ne nya la tso ŋuti. Ekpɔ be in the judicial framework va yia, míaƒe dukplɔla xoxo yi ke nye Aƒetɔ Jerry John Rawlings a, introduce a quasi judicial system aɖe alo body aɖe yi ke woyɔna be tribunal. The tribunal. Ale be quasi efia enye ʋɔnudrɔ̃ƒe sue aɖe yi ke le Golɔŋuiwo me. Ale be woƒe dɔwɔna nye be enya yiwoe nye enya suesuesue yi ke mate yi ɖe ʋɔnu gãgãwoa ye wobui gbɔ kpɔna. Mekɔe se gɔme. Ta enya yiwo yina ɖe fiaƒe me yi ke dudɔ ma fia meli o ta eva zu landlord ƒe nya gbadagba area leke míayɔ o ame yiwoe nye Ɖokuisi srafo. Srafowo le nuto ma yewoe nɔna nya ma ƒom fifia. The Golɔŋuiwo li yi ke anyigba ƒo ɖi li yi ke woyɔna be tribunals wo and we used to have community tribunals and so on. Ke yawo va drɔ ʋɔ va drɔ nya mawo ame ɖe fi koklo ya ma yi ɖe leke gblɔ nɛ circuit court. Circuit court kɔ ɖe anyi mɔ ɖo. Ekpɔe ya koklo fi ame ɖe ame wòga le ame ɖe ŋu edze be 1,000 cedis ya ma kɔkɔ yi ɖe district court. Ese gɔme. Aha, there are some this quasi judicial body woli ke wodrɔ̃na ʋɔnu mawo yi ke nana be meka enu meka meka susuna gbɔ ɖe míaƒe court ŋuti be enuwo li zãmu ƒe nyawo le court 7 years, 10 years, 15 years how nya mawo ƒe bia va nɔ kpekpem bɔ gbe sia gbe hã nya ɖe dzɔdzɔ. So and it was faster. It was almost similar to the function of traditional councils, and it was faster. It was like It was on point most of the time. And it is less formal. The type of the type of nu yiwo wowɔ employ na kɔ. No no nya drɔ ma No nya drɔdrɔa. o gbɔ dzi ɖi ko. Ee, it's it's less formal. Eh, no ne gɔmesese na va na kpakple va. Eyi court kpɔa. Ee. Meyi court kpɔ. Ne menya ŋku hã yi mɔ. Ee. Gake afia wona nua ɖe wo Ne mese nyagbe gɔme hã, menɔ nyagbe gbe tsa wogblɔ be guilty or not guilty. Ye ne to Mawu nya yi ke le church kpɔ susu kɔ afi ma, ye ne be guilty ne ka gogolo na yi mɔ. That was how the system works. Ale be míatɔ yiwo la, in fact, le nyateƒe ma, ema yi ya yi erɔ court ma kɔ mía because the we're just coming from a particular type of leadership who won't za kple tɔ ta. People abuse it. Yeah. People abuse the tribunal. Woate ŋu akpɔ ko be ah tɔɖi awu ya ko menye ɖe ko wokɔ yi tribunal and it was became a political something. Persecution, people were persecuted. Yometsi. Aha, wotsiwo yome for nothing. Eye wogblẽ ame geɖewo ƒe dɔ, wogblẽ ame geɖewo ƒe ɖoƒewo, amewo ƒe dzilawo yi mɔ unnecessarily. Ye na be míaƒe minority wo vɔvɔ. Vɔa, ɛɛ, tɔɖi ma No, gbɔ. tɔgbɔ ma ma ta míase wɔn gɔme ta fifia wɔgblɔm be tribunal yi ke nye gologui ʋɔnudrɔ̃ƒe yawo yiwo ke wotsiana ame le gologuia yi ke nye ame nuteƒewɔla yi ke nye agbonuɖola yi ke nye megakpui le kɔme wonɔna ʋɔnudrɔ̃ƒe yawo wo wogblɔna nya le gbe be gɔmesese nava na akpakpla As early as possible. Ee. Fifia wobe trɔ ga vɛ ye gblɔm wole. Ke NPP tɔwo wobe nga. Womelɔ̃, womeda asi ɖe Elabe vɔvɔm be woatsɔ nɔ yewo me yewo yewoƒe patimetɔwo yewo metsi me alo ka. Ebe it will be like job for the boys. Ah. Job for party boys. And and we get job those times, we get tribunal. Hey, those days, Ee, veranda boys o. Agbavitɔ wonye ee wonye wonye mi o. Wonye dzedze ƒe ee ŋkɔ ɖe hã gale no veranda boys wo li. KDS. KDS. Ewo ne va fia asi yome ko wova le o. Ta wo vɔvɔ be those they are ministers wo gaku ɖo nuawo dzi na yewo. Vɔa kapra menye yawo ɖeɖe le dukɔ me o, míawo míeli. NDC tɔwo hã ƒe ame ɖewo hã wo wo wokpe fu ma. Vɔa ɖe yi ke míkpɔ le yi ke dɔ sugbɔ ɖe míaƒe kɔda dzia, nɔvi ehiã be míakpɔ nenem nu yiwo akɔ. Well, question ye be hehe ka na ge wole amewo. Ne wònye be wone hehe amewo alo woklɔ gblɔ be amea nanye golovi senyala aɖe. Ekpɔe. Because senyala li fia eƒe nyemenya ne eyi tema sisi kpɔ. Lawyers wo wole awu ʋlaya me. Wobe dɔ ke mele o sisi. Ɖeko wozɔna afɔ tso court complex ava ge ɖe apapa apapa ƒe tɔtrɔ me station no ŋgua. Ewɔ ŋku no be o lawyer woe nye yewoa. Wo sugbɔ tatata dɔ mele o si o. Very much. Enya tribunal nya ya gblɔm le. There's wɔƒe ɖe le tribunal system ma yi ke nye panel. Ba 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 be míaƒe fiawo kple míaƒe hehe kawo xɔna drɔ̃na ʋɔnu. Woxɔna hehe ɖe. So wode fia xɔa, ɖo wo fia ɖo ga, wode fia xɔ, wobe yi gbedzi, wode fia xɔ, woɖe fia. Zikpuia ŋutɔ hafi ana ame. Zikpuia ŋutɔ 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 hafi ana ame hafi wodo xɔa, woke nɔ xlɔm anɔ anɔ Ame xlɔm. ame ame yi ɖe tribunal anye tribunal panel leader yi ke maxɔ hehe aɖeke nye asi anye se kple ɖoɖowo. You see, Eh, ye ko magblɔ nya me le fifia ne wokpɔ ame ɖeka have some form of basic education alo at least a degree in law. Ekpe ɖa ɖe because edɔ medɔ ko dzime mi la. Medɔ ko dzime. Edɔ edɔ amewo ko de su nyi gblɔm le ame de su ko first degree. Me yi kete be nye lawyer alo lo. Ame ɖe hã ewu law. Ewu law vɔ. Degree in alo basic knowledge of law alo political science, philosophy egbe nɔ ke eƒe ŋkume tso tso dunyawo me. Ko ame ma hehea alo orienting that person will be very easy. Ekpɔa, you know now we have alternative dispute resolution system. Ah. Ame mawo ni, they are not good with degrees. Gake wohena wo la, training li no le Yeah, judicial service exactly. That is what I'm coming to, Benny. The tribunal system, hehe ma ƒomeviwo li. Ame yiwo wɔna le alternative dispute resolution alo out of court settlement ma wa. Míaƒe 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 dɔwɔhatiwo, mía nɔviwo, mía mía ƒoƒoe. Wome wome wɔ se o. Gake hehe yi ke wonana wo. You know, even the magistrates, some of them are trained like that. Most magistrates might not be lawyers. Nyeme ƒo nya ŋu even kura jury system aɖe li ye wotiana gbalẽnyala, nyadzɔdzɔkakala, sɔfo, hafi wonya tɔtɔtɔwo na ame aɖe dege mɔ alo ame aɖe wu ame alo kple tɔ hafi wobe woda amewo kura wote dana kɔ ɖi. System ma hã li. Most of the times, longer duration sentence, kple death sentence. Jury system ma ta it's still there. Yes. That if you want to formalize some of these things and make it a tribunal, a jury system, a jury, a jury, I will put court at them. The jury cannot work in a situation of a court. That the court has the whole city. And then one thing, alternative dispute resolution system, and any court at them perform a nyalejia, a nyakenya refer alo, I mean you can say, okonya for court that you refer to the fire. Cannot you don't okay, you give you out of court settlement. The anya agreement. Ke tribunal na anya quasi judicial system. Yeah. Ika no nya ɖeka eve aɖewo ke nye golo. Enya yi ke Ame ɖeka gravity ɖe akɔ. Enya kpekpe mele nya ŋu o. Enya yi ƒe gravity mehiã be woyi ɖe court o. Eɖu fe nu ye 300 cedi mexi o. Ɖeko nya ma kɔ yi court a, eʋu ya ɖo ge nàla ya gbɔ. Lawyer kura ya kɔ akɔ. Ale be ne lawyer kura sua, ale be tutura nana wò lawyer. Ta tutura ma xɔ lawyer wo ke so the need for miaƒe attorney general le eme. Enu ma na ko drop because eyi ke miaƒe former attorney general nɔ ŋu sa kple miaƒe chief justice na wogblɔe be nya yiwoe le court a wotu sugbɔ ale gbegbe. So because of that, kɔ be weekend kple holiday kura court a nanɔ city. Kple ƒe nya ɖewo woatsɔ. Vɔa ne mi wɔ nua mi kaka mi kaka court wo ɖe dzia, then we need certain level of professionalism. Certain type of people to lead these courts. Vɔa ne certain kafa tribunal under seat at the tribunal under seat in the hall of the chief, the chief's palace. What that was school government, tribunal under seat just government. But a court cannot do that. And a court cannot sit under such condition. Yeah, break it down. Because when you are and and eke menya be o ne nya ɖe dzɔ wokɔ mi court tɔa menye gbe ƒe nya o tɔ tete aɖe ko mi le me ma wu yi ne ne nyɔna kɔ mi court kaka nya ma va to police station va to court atsa dze ƒe tɔ wa wo eme keke gake ne ne menya be tribunal e e gblɔ mi ya awo ma yi le wa ayi ƒoƒo ɖe ama me nɔ gbɔ le kame ɖe kɔkɔ la kɔkɔ ɖe kɔta wogblɔ mu tsɔ kpe kama kama mi ke nya srɔ̃ ma wokaxɔ kama da ema kɔkɔ tribunal wosisi ɖe wo nya dzi ke ɖe míalé ŋku ɖe numa ɖeka eve ŋu eya ko gblɔ míaƒe tsɔ atɔ yi general hafi minority wo yi ma se gbɔ. Eɖewo hã nyo be egbɔ̃ ame aɖe ƒe gbɔ̃ va ɖu ame aɖe ƒe ebli ƒo dzi alo enyi enyi ame aɖe ƒe nyi ne dzɔdzɔm le Akatsi ŋutɔ me Akatsi South Daniel Dagbametɔ agblemdzi me enye woƒe district executive kple woƒe chairman afi ma Solomon Adu David wotso nya ɖe tsɔ da ɖe yame nyikpɔ Fulaniwo ƒe enyi enyi va zɔ to agbleme ko ɖu bli na amewo kple tɔwo. Nyame ne be akpɔ nyama va yi police station hafi woava be yewoava gather evidence, woava caution mi, hafi woava charge, hafi woava ƒo court date. Gake ma Fulani va nu dzesi dzesi kpa yi mɔ fast ko mi mi ko nyama kɔ yi ɖe tribunal fa ko eɖui alo meɖui o. Leke ne wɔ ke ta ko ne axe ɖe ta o ma na 5 million o dzidze ma aƒo 5 million na ko evɔ. Ah, simple as that. Ta ekpɔ be ayi court ayi court ɖe fia wode ka dzi ya ke ka wo wa wa be ke court ma lɔ ɛ ɛ sisi ma gblɔ nya ɖe le teƒe ya yi ke ta le be tribunal ya na trɔ va yi be lawyer ɖewo nya be court system a, in fact, the duty of a lawyer is to find loopholes in the law. Fi ke mama le le esam alo fi ke gbagbaƒe le na sia ke eŋu le ŋu asi trɔm le ŋu asi trɔm le ŋu woata didi nyama enyi du nye kpli míata gblɔ nyama ƒe nene. Egba lɔya meli edo taflatse egba míaƒe lɔya meva edo taflatse enyitɔa wobe dze dɔ eye wolu míetɔ nyama dzi ʋuu míwa ne kɔta si egba mega si ɖe tɔ o ega yi keke bubu aɖe míawɔ nɔ nyama dzi ʋuu ƒe ene gake ne tribunal system va ema kura be ganya be enyia kple nyitɔ gasɔ mɔ ayi ɖe ɛ ɛ ava o. Alo ayi ɖe Adaku alo ayi ɖe Dzolo hafi ava do go court o. Eye miaƒe golɔbi me le fi ma ko tribunal le mia si. Ɛ one thing nu ma hã wɔna nye be tell my boy to be nye golɔbi me alo leke ma gblɔe tribunal panel la wo hã le be na ɖoɖoe. Because there are special there are special attributes of ame yi ke wòle be wòanye tribunal golɔbi me ƒe Panelist. Panelist a. So ame sia ame people will aspire to be like you. Ame aɖe kuku na míaƒe minority. Eye susu yɛ reason is and allow this thing. Dada kpɔ be amewo anɔ ŋku dzi woava wɔe le woava wɔe le. Kafra menye ame sia ame yi ke le golɔbu mee nye NDC alo NPP. Ame ɖe hã li CPP nye. Ame ma nye party ɖe wònye panel na míaƒe tribunal yi. Wòfia be amewo NDC tɔwo ƒe nu. Ame aɖe kuku be míawɔe boŋ ana be me nasẽ be ame aɖeke makakpɔ eƒe lɔlɔ̃nu kple eƒe seselãme akɔ akɔ nɔ afia tsom o. Míaƒe fiawo wɔm alternative dispute resolution wo ADR wowɔm nukata míawo hã magawɔe. Ok, yo míaƒe ŋkɔ la, mi esi zi geɖea, egblɔ nya ɖe tso Sanchi, but the duty of the lawyer is to find loopholes in the law. But the truth also is that the law is only good if those who practice it are good. Ya nye axiom ɖeka. Common law axiom aɖewoe nye yi. Esea ɖe, enyo na amewo ke sanchi dɔ ma, wonye ame nyuiwo. Ne Mawu ƒe nya kra hã nye se, ne sɔfoa gbe ɖeke ke mele si oa, ebi be makɔ ge atsɔ gblɔ mawunya ne viwò, atsɔ gblẽ viwòe alo ata gblẽ ɖevia be amenuveve ta o ne wònyea tsɔtsɔ ke li. Ekpe ame gbegblẽ ye wòsɔfoɔ ta egbe gba agbalẽ kɔkɔe ma za gatsɔ wò gbegblẽ koko. So the law is only good when the people who practice the law are good. Ta ame ame dovo corrupt people have opportunity. Even like attorney general. Ne nye ame kpɔ attorney general menɔ Ghana kpɔ yi ke gbɔgblɔ ame be ne gblɔ be yi kɔdzi evɔ me yi kɔdzi o. Ne gblɔ be yi dze dɔ ne me yi ne me dze dɔ. Esi ta ne o ne amea menye ame nyui o eye wo wo dzi kɔ gblɔ be hã fifia ŋusẽ va na mi. We have our power to do what we like. That you see, that's it. Tribunal or no tribunal, whatever. Na amewo menye ame nyui o. Even court aɖewo lia woƒe nuwɔna court aɖe le Madina me yi kpɔ ah judge aɖe ko no ame consent. No wo wo ko wɔ enye MTTU court aɖe ko nye kɔ aɖi. Ta ne traffic license mele asi o wolé mo tɔtrɔ drivers wo wo ɖo ko va wa ebia ge be ewɔe alo mewɔe o. Even ka facial expression ale ke wònya bia me eƒe ŋkume ka dzi be akpɔ be edzi be nakpɔ be ye mewɔe o. Enya gɔme se be ewɔe alo mewɔe o. Ale wa wa then why ewɔea? Ke na ma be mewɔe ko ba ha ebe mewɔe so come and prove. Ke be police never prove. You understand because enya be police ro ko nɔ strategy ma za kɔ ɖɔ dɔ wa mo ŋuti ta. Ta akpɔ be ne ba kɔ ta me no ya fa si Ghana yi Ghana is a big problem. Ewɔe alo mewɔe. Ah okay. Dziame wɔme eve no va bail o. Next month, police will be prove be me are going to be alo mewɔe. Because traffic offencer never me jam traffic camera mele amiasi o. Picture ɖeke meli o. So how you to prove it? Esi nya gɔme ke ɖoko wokoko ŋku le driver ko ba okay ma bail you. You see? So evɔ because police wo tse be ne yewo di ya kuku ɖe gake fu gake hã le stubborn. Ta dze va de amadzi mi wa do driver ma geɖewo trɔtrɔ driver wa do wowɔna nu basabasa o. Gake kpɔa gama ne be party ma driver ma egama le court ma eyina ɖe tutu va eyina ɖe police awo eta be dze kana aka nyame ekpɔ be enye katã ƒe taɖodzinu nye be ʋɔnu dzɔdzɔe dɔdrɔ̃ ʋɔnu dzɔdzɔe ƒe dɔdrɔ̃a ehiã ana be ese kple ɖoɖoa wɔ dɔ amewo magakpɔ woƒe tamesusu kple seselãme akɔ wɔ nu tell my boy efia me fia me tasi wò lɔwo ɖe madzemadze ele be nye ma xɔ tohehe kple tsɔ ɖi malé be na ɖokuinye kafra na ame aɖe ƒe nu li menye tɔ me ne va kpɔe ya do you some people do amewo wɔna nu ya with impunity yake matsɔ le me kɔ makɔe nyina o ne menye na come in court. Eya be wò ga le asi ne kɔti dzi ɔda o be ekpɔa ke ese kple ɖoɖo megava dɔ wɔm o. Ta enu yiwo ke le be nanɔ anyi be ne ɛ ne ese kple ɖoɖo le dɔ wɔm le dukɔ aɖe mea, dukɔa tsina. Because ame sia ame léna be na nuɖuɖua. Ale kpɔ egbe Ghana vi yiwo míabe ɖekakpuiwo le dudua, wo geɖe mekpɔ se ƒe dɔwɔƒe kpɔ haɖe o. Etsɔ be bia ɖevi aɖe se be eyi kɔtu vɔ ebe ao. Ya nya be wòada ɖi le kaku me aŋlɔ ŋkɔ ɖe ame tsitsi ŋu anɔ ƒoƒom. Ebe gagbagba amamo tɔ ɖe fia. Kɔ ga kɔ na eƒe be kaku da abe nu kata mekɔ ga kɔ to eƒe nusi kɔ ga kɔ to miame na ya. Tɔɖe ma bɔ eƒo lo. Ɖe se kple ɖoɖo yi akpa ɖe ma kpɔ se ƒe nuwɔƒe kpɔa. Ke ma be wo yi ɖe kɔ kpɔ ta ne nesta ne ŋkɔ ma le me na ɖoɖo. Ame yi ke va yi kɔ kpɔ ɖo ƒona nu flaflaflafla. Ka ɖevi ma yi ke ɖi ɖe ƒo ma ŋlɔ kɔ ƒoma gake yi ke nyame ɖo ya nyame wo ya ɖe ne. Lãme ve ame ɖe kua va dza anyi. Ake yi ke me mi mi eyi ke mi wɔ ɖeka va wa wa le kuku me wu yi kpɔ be nɔ ɛsɛ wo sa ɖe ma. Ewa gake ese kple ɖo lia ma ma wɔ ma o. Ɖevi at that age ma ku keke le xɔ ya me nya be no lé ya fast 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 ye mɔ yi ge. Awo. Comments míaƒe ŋkpɔlɔ nutsotso míagbɔ vam 0242670773 enye kaƒodzesi yi ke zãme míele 0242670773 enye kaƒodzesi yi ke nàte ŋu azã akɔ ge ɖe kame kakle ne be yeayɔ ma numero ya ma 0242670 gake ne le eh, ne le Togo mea ke plus 233 alo 00233 nanɔ ŋgɔ nɛ 00233 242670773 ne nɔ ŋgɔ nye nɔmba hafi na aɖo woƒe nutsotso ɖa. Na ne mate ŋlɔ English gbe o ye mate ŋlɔ ʋe gbe hã vɔvɔ ɖeke meli o. WhatsApp dzia ta ɖo français ɖem me eme gɔme me gɔme ɖe ge axlẽ. Ke ne ʋegbea menya ŋlɔ go nɔ français menya ŋlɔ go English menya ŋlɔ go nu yi nawɔ koe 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 naɖo vocal ɖem na ƒom to WhatsApp dzia kɔ ɖo ɖem me ƒo ge ke nu yi ke le mea magblɔe nam. Alright, Mary Xɔlanyo be well done, thank you for that. Mary, one man supporter tso Adenta esa ŋkɔ nye ɣesiaɣi. Mary Xɔlanyo Akpeno, good morning to you too. Mía message ɖeka tso Efokuma gbɔ, Efokuma gbɔ ebe morning my host, Efokuma from Aflao dey talk. The backlash is justified. We suffered under tribunals before. Why bring it back? Okay, all right. Me, no, míaƒe nutsotsoa ma dzedzem míawo TV dzi. Oh, Mary, ha, okay, yo picture hã dzedzem. But all right, that's fine. Ta ne ɖo nyui aɖe nenema kɔ meda ge TV dzi amewo nakpɔ wobe woe wi ɖem. Ko mi katã nɔvi nɔvi kɔ mi le. Eʋevi eʋe eʋe eʋeawo eʋe nyenye vivina lo. Wona ne zɔ mɔ yi dukɔ bubu aɖe ko na ya ɖu va do go nɔvi eʋe aɖe. Mebia ge be fi ke ne tso alo fi ke ne emɔ ma mi nɔ ɖoɖom le xɔ fia tso one church ko mi zu xɔlɔ lo. All right. Morning, my host Efokuma from Aflao Talk. The backlash is justified. We suffered under tribunals before. Why bring it back? Efokuma be, Tribunal ɖo ɖo tso wɔ nyina la amewo ŋuti ale gbegbe ta nuka yewo medzi o. All right. Nyanu ɖeka Mauli do message na Mauli tso Takla. Yeah. But we are watching live from Takla. The tribunal system was a tool for fear. Why revive it in 2026 for Mauli? All right. Na magawo ho ŋkume me me le natura nyawo dzi. Eva ɖɔ fia la tribunal system alo ko nɔ zam ne ne ama be ŋu metu dzi nɔ o. Dzɔkpa ma ne gbɔ ta egblɔm fo Mauli le Takla. Takla le Tabi ƒe side ya. Or just okay. Oh yeah, Takla. Benue side. Benue side. Oh okay. Ke fia be mi to ge. Ke dome to ge down. Ayi. All right. Míanɔ vi ɖeka tso Dave. Dave ya xɔ fia koe. Ebe esinam. Ebe the backlash makes sense. Dr. Ayeni should focus on speeding up the normal courts. Esinam from Dave. Excellent point too. All right, Honorable, who, final comments on that? Just 1 minute, yeah. The court system, the one I may know better, that they've also not had a encounter with the court system before. Oh no, we can't say that. We No, can't say that. no, no. Yeah, problem. You see, the tribunal system had its own advantages and disadvantages. Gake nye ƒe vava gblɔ be yi ke wònye Mína Rawlings. tso tɔ kɔkɔe. Me aɖisa be ŋkeke ɖewo va sugbɔ. Awo edze be Rawlings ye kpɔe vɛ. The National Labour Council. Mr. Rawlings kɔ nua kɔ fi. Look, you know the National Committee for Strike. Committee for Human Rights and Administrative Justice, yeah. You know, it's a quasi Judiciary judicial report, service. yeah. So why it was not Eya ke gbalẽ nyawo tɔ le fi ma la, menye kɔ gbologui kɔƒe me That nyawo. wo míaƒe tribunal system afia yi maka nye ame sia ame ko abe those days are lawyer nenye li esenyala nenye li hegekawo kɔ. Ese ŋkatɔ dzi zã me zɔme mi le do eye kedze va gbe ɖe ɖe dikli zã mo le ga eke nye sa. Esa me ma nye mi ke kedze gblɔ. Good. So the NLC that time ah, ye never know the yiwo ke va tɔ le tribunal ma eva tɔ. Ta ma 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 ɖe kuku na míaƒe nyaselawo be ɖi megale abe tsã o míata wo le be fifia egbetɔa parliament ye kpɔ ke woƒe dɔdeasi mekafo meka dzi nɔ ke ye nye wo wo wowɔ second reading kura xoxo he wowɔ second reading xoxo hafi aƒetɔ dzinafɔ nya ya vɛ fifia ta yawo tɔtɔ and you see menɔ gblɔ be committee work at parliament house is not partisan eye committee be yava wɔ dɔ le committee le parliament matagbe nye NDC tɔ ta enu yi ke me NDC enu wa ya ya esa awo they do non-partisan work if they reach the plenary a hafi wonɔ NDC NPP ƒe nuawo ta ese ya ese enu le te ta ma ɖe kuku be míalé ŋku ɖe ŋu afia gbe be o enyo alo menyo míata sɔ sɔni ma bɔe ame ɖe le woƒe ƒome me yi ke woyɔ be ma bɔe va yi yi ke kapra ewɔ nu ɖo wo ta eyi ke wo hã nye ma bɔe ta a ma bɔe yi menyo nenema wòle be wòanɔ ma no amewo zã míaƒe system ma va kɔ gblẽ elabe gbadagbawo ƒe ɣeyiɣi ƒe nuawo ta eye na be nua va gblẽ gake ne ese kple míaƒe nya yiwo le court na zɔ ɖi we need some of these things enya be let's be realistic the constitution or the current leke ma gblɔ míaƒe system a exɔ ŋusẽ le fiawo si ŋutɔ tɔgbe draketi be yi ke nye akpɔ ƒe tɔgbe fia gã míenɔ dza ɖe ƒe wògblɔ be fifia ese ƒe ava be nenye be fia efia ɖe mia si be nava ne lɔna yi ne lɔna yi mata wò naneke o. Of course. You see, vɔ ame ɖe le fia ƒe same ɖi egbegblẽ wɔm. Ale be ɖi ekpɔ ɖe do abe kafla alo ɖe do abe akɔeƒe tanyigbe court mele afi ma o ɖi. Nana ame ɖe wɔ nane be nava ho, nava na complain alo nava bu agbalẽ ɖe amewo. Tɔnyi ma xɔe abia nye be leke gbegbe court katã wɔ dɔ mawo katã. Ne fiawo ŋusẽ ma megale wo si o ɖi, ne tribunal system meva o ɖi, ke míaƒe míaƒe gbe sia gbe ƒe ese kple ɖoɖowo dzi wɔwɔ asesẽ na mí. Ta ma ma fi ɖa be míalé ŋku ɖe seawo ŋu boŋ ɖi akpɔ be leke tutu míawɔ wòanyo. Ke wobe míagblɔ be eyi ke wòdzɔ va yia nane gblẽ ta agada gblẽ gbe. Nya I'm not for that. I'm not for that. Alright. Yo, mía azɔ ɖe ŋgɔ, míaƒo the spider. The spider. Yeah, oh, no, nya dzidzi gbãna ɖe li ma. The spider. Ye hã nya ɖe gblɔm bia. Attorney General still has been trending in the news for all the good and bad reasons, if you like. The spider. Adenta Dodowa Road War. Contractor says 63% complete. Residents say, where is the work? Contractor accused of turning road into daily ordeal. Ah, Adenta Dodowa mɔ ƒe nya ya ele fia. Contractor ame yi ke nye mɔdola yi ke tso tso dzɔna be ne wò be ne do mɔ tso Adenta va ɖo Dodowa ebe yewu mɔ bɔbɔ ne edɔ alɔfa ɖeka ye wòdze be yeawɔ ye wòbla ade vɔ etɔ̃ le alɔfa ɖeka me ko. Evɔ le mɔ kple gbetɔ ŋku gbetɔ ŋkume mezo mɔ kɔsiɖia ke va yi fia ƒe memia gbe yi ɖe dzi gbɔ va kɔsiɖia gbe. Eastern region mi to krɔbɔ emi to va to toa dzi ɖiɖi. Nenema ke mi gatri ga gbɔe ma gake wobe kpadza be yebe wò mɔ ta ne dɔ de asi alɔfa ɖeka le mɔ ma ŋutia yewo bla ade vɔ etɔ̃ ko evɔ wota mele mɔ dzi o. Fufu sɔŋ glogodo gblagada glogodo. Residents wo be ao efunyafunya wɔ mí paa alo meka ble mí le. Ele fi ma. Ayeni must go. Ayeni must go. Minority drops 350 million Ghana cedi fraud cash bombshell. N PPtɔwo be ega ya ke wogbɔgblɔm be woɖe asi ŋuti be woakɔ akpe ɖe amewo ke etsi ɖeɖe ŋutia, enya ku ɖe gama ŋuti elabe wotso nya ma kɔ yi ɖe ʋɔ nu. Ale be ʋɔnuɖegbe be gama, woɖo asi gama dzi elabe nya ku ɖe gama ŋuti wozã there is a garnishee on that account. Attorney General yi ke nye dziɖuɖu ƒe senyalagã nya gake wozi ŋkui woze gama because of that Attorney General must go. Well, demands Attorney General's removal NPP tɔwo be Ayeni yi aƒeme. McDan's okay McDan's Electrochem in tax trouble as GRA seals Adam facility over millions owed. Ao McDan ɖokuisisitsala yi ke gbagba dzem dze nuteƒewɔwɔ ke gatɔ zu alo wobe yezu gatɔ. Yewo dɔwɔƒe yeye yi ke woyɔna be Electrochem wova tu dɔwɔƒea elabe ga 80 something million 83 million cedis Ga gbogbogbò mekpɔ ga xe alo mete xe ga alo gbe be mexe o hĩ ye tae wotu electrochem magã wo dɔwɔƒe. Eba ya fu kpem lo. Wo dɔwɔƒe ɖeka hã wobe yameʋu dzeƒea ehɛ wobe yavia no ya ya ge ɖe yameʋu si tsaka me kple tɔ woho ɖe ŋuti aɖe va yi mise eɖe yi ganye ya. Health minister blames contractor for Weija Children's Hospital opening hold up. Health, Health Minister blames contractor for Weija Children's Hospital opening hold-up. Pediatric specialist hospital aɖe le Weija ŋutɔ afi ma yi ke wokɔ kpɔna ɖeviwo ƒe nyawo gbɔ. Wobe kɔdzi ma xoxoxo be ema ne ga gbetɔgbetɔ eɖokui ya ma ɖeviwo ze ga le yakatsa gake wotutu ma. Fifia dziwu ƒe dɔwɔgã yi ke kpɔna eƒe lãmesẽnyawo gbɔ ŋkaka ɖe ŋu be dɔwɔƒea mele ʋuʋu elabe Contract alo ame wotso dɔ na afɔ he ɖe megbe menye yewoe o. Hanan's cash rate shock. Hanan's cash rate shock. Attorney General ex-NAFCO boss tried to break bank freeze. Dame rouse. Prove it or drop the claim. Kpaɖi kpɔm le fi ma le ɖusi me gbalẽwo ta ɖe le míawo ɖusi me ɖaɖaɖaɖa ye nye Hanan ye nye NAFCO Buffer Stock tɔwo ƒe dɔwɔga xoxo Abdul Hanan. Eƒe surname ŋutɔ medzedzem o. Surname aɖe le esi nye dzogbedzi surname. Kpaɖia va wobe fi Ghana ga wolii ɖe ʋɔnu gake wo ŋku dzi be yeage ŋku to fi me nɛ ta nu nae mɔkpɔkpɔ nɛ yeayi ɖe United Kingdom. Yevuwo de ne wova kpɔ eƒe ŋku la, eƒe ŋku ye vɔ bo megblɔ. Yi ne nava, srɔ̃ kple viwo li. Wò kesinɔnuwo egbɔgbetɔ le fia. Yi ne wowɔ dɔ le ŋuti nɔ la va. Eye wòbe yeayi ko be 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 va ɖe ga le yeƒe gadzraɖoƒe. Evɔ dziwò le gbe be gama womegaɖi o, woɖo asi gama dzi yi ke woyɔna be freeze. Woɖo asi gama dzi. Yeƒe ɖee nye fla mia gbɔ mi le yawo be ganisi. Ganisi nye be woyi ʋɔnu be ʋɔnu ɖe gbe be gama yi ke le afima ɖo tso gama vɛ nɔ tsɔ wu bubu. Zi geɖea wozãnɛ ne eɖu fe. Ko mise te fi adzɔ ke be adzɔ ko be baɖia va dze agba be yeaɖe ga kaka akɔnta me. Ye ping-pong gbeɖiɖi va woku kpe yeatɔ ni dza se nya be nuka va ɖo airport to immigration check tsɔ gba de ʋu ɖo. To yi wotsi etsi kaka wobe ne yi kpɔtɔ vie atre ame kuma ko kakla wo ko va li kpakpa sese. Menɔ nɛ bɔbɔe o. Dame se be va le gbegbe. Dame wowo ma va ƒoe ne be nka leke ya NDC tɔwo yewoƒe amewo mea? Oh! Ne woɖo kpe dzi be dze agbagba be yeaɖe ga ɖo ɖo kpe dzi be manu mia nu dze ma ŋutɔ. Nya yawoe le fia. Hɛn. Difficult paper, controversial paper, hard paper. Honorable ɖeka ko nàka tsɔ. Topic ya. Topic ya ɖeka ko nàka tsɔ le me. Miniti ewo lo. Gbã, Abdul Hanan ƒe nya ya, nyemenya nu ka tutue nye Alfred Dami Esquire, ke nye former Attorney General, menya nu ka nye eƒe kuxi. Elabe wɔ abe eƒom too much. You was the former attorney general. Enya system a kple ke system a kɔ wɔ dɔ. Wo kaba wo ka kpɔ ni wɔ le. Yokɔ yi nɔvi attorney general current one Dr. Desmond Ayine ewɔ ewɔ afɔɖeɖe aɖe yi ke menye o. Enya nu ke wòawɔ. Menye gbeɖeɖe alo wowo ƒe nya. Enya nu ke wòawɔ. Gbã ele eme be aƒetɔ biabia mɔ be yeayia. Ŋka ƒe lele wòava li. Egbe ʋɔnudrɔ̃ ɖe mɔ menye oa. Ye ka ƒe lele wòava li. David must tell us what happened. Alfred Godfred Dami, Godfred Dami must tell us what happened. Afi kɔ va le aƒetɔ. But he say ekpɔkplɔ be nenye Ye be ye wòdze be gblɔ na amewo la ameawo wòdze be gblɔ nu yi ke ta wome ale me esi be ŋka. Yokui be he attempted to withdraw the money that is frozen. Now, Yeah, but they should prove because they are alleged, they should prove it. You should come with counter allegation. How when am I? No, gake medi be asɔ na gɔ ese wògblɔ be gbã nukunu freeze account a mefia be nu kae nèwɔ nu ke me la wɔ ega ma me dze ɖe ɖoa egɔme ma. Ta ne gbagba dzem be yeaɖiɖi ye nekpe dze dzesi be wo tu agbo ɖe ga ma ɖe ɖe ŋutia enya ma metɔ ɖe afi ma ɖewo ga lena ame ɖe ta. Awo, awo, tell my boy, my boy, ame vovovowo le banka dɔ wɔm. Yiwo ke woata to me aɖe ga ma ƒe ɖe nɛ. Ase gɔmea? Aƒetɔ hiã ga be yeakɔ yi ɖe kɔdzi. Ga ne me hiã ga be yeakɔ yi kɔdzi ale be nàŋlɔe ɖo ɖe kɔta. Kɔta nana mo wɔ ke. Etogbɔ mi da asi ga hã dzi ɖi. Eyi ya li be gakɔ ƒle agbe da ɖi. Ɖe heyi na yina va. Awo meka ɖe dzi o. No freeze account honorable honorable. No freeze account de. Efia be ekpɔ software li. Egbe mɔɖaŋudoŋkui aɖewo li yi ke nye kɔmpita yi ke wotso ga kɔ de eme. Ta wova tuna safi ɖe ga ma ɖe ɖe dzi. Akpa Yi ke be akpa ɖeka ƒe makɔ me le. Yi ke be mede ɖe gblɔa ne ko check ne sign check. O check a bounce ke ne ze ATM card e bounce ke that is the banking aspect. Tell my boy, ɛwɔ li ɛwɔ to kɔme because you are an ordinary customer of the bank. Amarɔ li kɔ owó nana manager gaba do ati check akra va yi. Yes, problem. And the powers that be. It depends on the amount you have at the bank. Nyemegbe You will be given certain special treatment. Ní bẹ́ ẹ̀wù ga ọ̀sọ̀sọ̀ lẹ́lẹ̀ lẹ́fẹ̀ máa di. Àbáǹkà máa ń ó buhari fún ti fi jẹ́ òkú máa ń dùn. Màgbọ̀gbọ̀n bẹ̀ bá ká tá pa. Bá wẹ̀ bá pa bọ̀lù bọ̀. Tẹ́lẹ̀ máa bọ̀ wò lẹ́yìn ilé tó mọ̀ sí àwọn ọmọ rẹ̀ kà. Kàkà mẹ́rẹ̀ sì báńkà báńkà tó hàn kà rẹ̀ gẹ́gẹ́. Nyame nyame wo na numa menya fi to gama la. Ne yi relationship officer kɔ. Ìdí ìjọba òun hàn ní bàbá rẹ̀ kọ́ ní làásù lẹ́ máa. Edo ka dodo koe. Edo according to journalist ah, wọ́n mi pọ̀ staff dala rẹ̀. The ideal thing is either for number. I mean, get down the one to us more than Gaman in your belly. Iye mi gbɔgblɔ be edzedze ma be ɖe le ga. Ta ne nye be ega yazã ma ke mi da se gbegblẽ dzi. Mekɔ ese gɔme. Ta edzedze na mi abe ene ga. Ye ne va yi banka be yeadzrae be yeaɖe ga ma. It's against the orders of the court. Okay, so the attempt, so that intention to contemn the order, the intention to disobey. Anyway, okay, police, okay, ní ní gbọ́dọ̀ police dey, but fi tọ ọta lọ yìí nìkan. And ó dọ̀ gbọ́ everybody is a potential criminal or potential suspect. Ọta lọ anybody anytime. Oh, ma ní owó tiẹ̀ fẹ́ bá tọ̀rọ̀ ọta lọ, àfi ọ̀gẹ́rẹ́ wà kọ́ mẹ́yẹ̀ wò. Ta voŋ kpe ata ɖe nye ame akpɔ ɖa be lele ya dze se hã. Awo la be li tɔgbi enya ya li eme kɔ ɖoko la be li fia woƒo be ewu tɔ ɖi ma gbɔ yi mekpɔ ma zɔ mɔ wota wota Woda wò mɔzɔzɔ le kpe fafa dzi. Be mekpɔ mɔ azɔ mɔ o. Ya ŋutɔ be nukpɔ koe ewɔe ma agbalẽ wɔm. Mezɔ mɔ o. Awɔ eɖe woɖe mɔ nɛ be ne zɔ mɔ ta gblɔe. Awɔ enya yi gblɔm mele be ɖevi yevu mi kpɔ ɖe aɖaŋu aɖa. Mezɔ mɔ o. Gake agbalẽ wɔm be yeazɔ mɔ. Agba mɔzɔgbalẽwo wɔm. With what intention? Le mɔzɔgbalẽwo wɔm be yeakɔ yi kɔdzia? Le mɔzɔgbalẽwo wɔm be yeakɔ yi ɖe yeakɔ yi ava kɔ ƒle nu le tsɔpa? Ao, mɔzɔgbalẽ mɔzɔzɔe. So the intention can let ao ne míeɖe asi aƒetɔ ya ŋu azɔ mɔ. Na mía nɔviwo ŋu nya ne me sem na honorable me tso nya ŋu. Wo me gbɔgblɔm be Doctor Ayeni comment wòava ma eboŋ va yi ɖe 350 million Ghana cedi flag manya me ma because me ma xlẽ miawo comments o gake ne comments wo me sɔsɔm kple topic a eɖea fu nam. Wo me gbɔgblɔm be Justice Ayeni ɖu ga alo alo ese ga wo gbɔgblɔm be ɖe ega yawo ɖe gbe dukɔ kura ɖe gbe yewo tsɔtsɔm be woakɔ kpe ɖe amewo ke tsi ɖe ŋuti ɖe. Wo ka nu si ga efia be ame aɖe yi ɖe ʋɔnu ɖe gbe be ga ma yi ke le contingency fund me abe ga ɖe yi ke li be wokɔ léa avu nu kpatakpata woƒe dzɔdzɔ enya ku ɖe ga ma ŋuti ta amewo gaze o. Aye nye nye senyalagã ne dziɖuɖua enya gake zikpuiwo ka asi ga ma ŋuti. Ɖeko de sɔsɔ ke kple Wahab ƒe asikaka alo gbagbadzedze be aka asi ega yi ke nye tɔtɔwo megaka asi ŋuti o. Be ɖe ƒe nyagblɔɖi ta aye ni meɖu ga o gake me message aɖewo xlẽ ge. So rewrite your messages. Okay, you, you go ahead. Menya wò nya. Davidi, ɛ agbagba yi ke wòdze dze be yeaɖe ga ye na be Dominic ayi ɛ Dɔkta Dominic Ayeni Esquire. Evɔ be ne ne yeme kɔ nya me va lé aƒetɔ ma kaba oa, ne wòɖo ye ŋu wòtsi hã ega ega ɖe ga ɖu. Ega ɖe ga ɖu. Ya kpama hã kpama gɔme se nya me la be ɖe bank ɖe ne ɖi ga ne wòte ɖe ga ma ɖe oo ame ve nye amegãwo le dɔwɔƒe mɔ ɖe wodɔn. Edɔ gbegblẽ ɖe ɖo. Amegã nye ga yi akpama o. Míele afia bank geɖewo collapse because eƒe amegãwo ɖe afɔ aɖewo. Nyemedze be gakpɔtɔ asisi agbe na Ghanatɔwo o. Ao gake me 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 sat down. The board, the board of these banks, sɔfo gãgã nɔ board ya dzi, woɖo asi glã. Nu ma dze ga dzi wodzɔ le banka. Ye woɖe asi wo ŋutia, womeyi mɔ. Bankia ƒe nyatɔ womeyi mɔ. Bankia ko sɔfo gãgãwo le ta de na woƒe CEO womeyi mɔ gbɔ. Wo dometɔ ɖe, wo dometɔ ɖe ƒe ma ƒui be ya, ya, eh, bli ba Bli ga, ya, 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 eh, eh, media. Eka, eka, eka ƒui. Ekia. Ega ƒu alo be ƒu. No, gake fani ma va yi mɔ lo. Eh, no, yi mɔ, Eyi mɔ eh, fie, eh, eh, mɔ ta yi koe ma ti, ne ma nya mo na se nya. Eh, gake, eh, edzɔ la, ne ɖe medzɔ ɖi, ye míagblɔ be, ah, dada dzɔ. Ye, ye na be dɔkta gɔme ga yi gbɔgblɔ be ɖi. Eyi aƒetɔ ma da fɔ ma. Ah, no. Nye ma zi ne zu nu vɔ aƒu agblɔ be wɔ ma zu ao. Nye ma lɔ o. Ye ne be wa li. Gake aƒetɔ gbɔgblɔ ada mi gbɔgblɔ be na ɖi. Esquire gbɔgblɔ be ɖi. Enyi ya ɖe dzɔa. Ne dɔkta gɔme ga yi ne prove gbeka gbe wo test be aɖe ga alo ne da si Yes, enya ma nya nyuie. See, hold on. What's the problem? Lawyer ye nye. Ye tso nya ɖe wò client ŋuti be eɖe ga. Ke no nye ŋme vivie ɖe. Ta ta me ga yi kpɔ. Oh, eh, nye. Le le awo le kpɔ. Fine. Mi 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 da si akpa ma ŋuti gblɔ mi gblɔ be everybody is a potential suspect. Awo ta la ame sia ame. Fifia ɖe, elawyer ke nye lawyer gbatsia, edzi bɔbɔ nɔ te ne kpɔ abe wo ɖe, me ɖe be le nya me. Fia mi ale ko dze be ɖo yi me vivi ta ko phone call radio ɖo yi me vivie ɖe ŋgo teƒe be. Dɔkta Dominic Ayeni megblɔ be yema prove o. Mata Eh, no, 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 mata kpɔ nye court. Eh, yi ke eh, le gbɔgblɔ ni, eh, be nu la me. You have no idea what has happened. No, Dr. Dominic No, Ayeni no, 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 me- I think the way, no, you see, the principle is this. No be ʋɔnua, scale wònye, balance wònye. Ne kpo lawyer woƒe ʋu dzia, scale, enudaŋu, ŋudzidzenu, wɔ kpa dzi nya kpa dzi. Egblɔ kpa dzi be yeƒe ame, eh, eh, ame yi ke dzi be yeazɔ mɔ, edzi be yeaɖe ga. Ye nya me gbɔgblɔ be ŋke fia be edzi be yeaɖe ga. Nya ya megblɔ o. Ta dze be míasa akpa kple va, me akpa ɖeka se ge ko. Ta nya yi gblɔm mele nye be ebe eyi ke wolé aƒetɔwo yi ʋɔnua, hafi gbɔgblɔ be ne prove. Ee. Dɔkta Dominic Ayeni eprove ge. Because mata tso kpa va lé ame ɖe ƒe mɔ ava eva ame yi ke be yenye ese na mɔe be wòayi ava yi ɖe kɔdzi le ablu dzi. Ekpɔa ɖɔkta Godfrey Godfrey Dami Esquire. Eya gblɔ be ewu abe ŋku makpa. Very recently be eva gblɔ be yemekpɔ Abdul Hanan ye womele mɔ na mi wome mɔ na mi yeakpɔe ya. You hear to read that. Ebe wome mɔ na mi yeakpɔ Abdul Hanan. Ke nke dzɔ nke ka va dzɔ fia. Ah, do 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 no wobe mo mɔ na me yo yo va nye mɔ. I see now no you see oh, even sɔn ka gbɔ be wome mɔ na me. You see those things are not they are normal. What is difficult about that? No na me. Even kɔ lɔ na me kra wo gbɛ be wo ɖe ko fún ve. Ta eva nya sɔ be ɖo lia. Ah, Wova nya sɔ be ɖo no mi si mi ata dzɔ ame sia ame dzi. Kpovitɔ lɔ na me ka gbɔ be ko fún. Wobe ko fún ve woxɔe ada ɖe counter dzi. Wobe ɖe awu yi asi. Enya gɔme se mi. Because wonya be gatso fún ma kɔ yɔ ame gã ɖe kɔ eko enya gbegblẽ ge. Wonye skills yawo katã. Ta nu mawo menye nu yi ke mese kpɔ ta I don't think that's an issue. You understand? Esɔ be ye be akpɔ nuɖuɖu kɔ yia, womena ye mɔkpɔkpɔ. And you see, it's eye míasa akpa ya sa akpa. There is nothing wrong with that. Ɖeko la be very my boy. Nya sia nya yi ke Godfrey Dami ƒe akpa dzi gblɔ le you are justifying. Enye ŋka ŋka fafa. Mele eme be ɖi. Enye ŋka fafa. Me me mele eme be ɖi. Wo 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 mena mɔ eƒe lɔya be wòakpɔe o. Eɖe ŋlɔ be be journalism menya. Mebe egblɔ be that is journalism. Egblɔ be egblɔea. O ye ma gblɔ be le ta ne gblɔ nya ya vɔa ke ŋka nya yi ka fia be wòfia wobe be ne ɖe gata ne va prove. Ŋkpɔla ne nye ame nɔ anyi ɖe fia ko zikpui ko NDC tɔ va nya sia nya wogblɔ me dzi ko ma. Ŋkpɔ na me vi na mi. Eŋutɔtɔ yi ata dzɔ ɖe ame sia ame dzi. Ata dzɔ be va lé srɔ̃. Ee ye ne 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 ye me me menye fi ke srɔ̃ to. Ke mi fi ma mia nya dzɔdzɔ kaka lɔ mi ge ɖe me ma ne dzɔ zɔ ko ke mi tɔ ƒa ko ke nyateƒea dze go. Fifia mi kpɔ be BNI selo li. Menye AFRC, PNDC, ke dawo ƒe ŋɔli me mi le ƒe ne la ma ŋkuya ŋku ezama ta enya ɖe mi bia ɖe enya ɖe mi bia ɖe 0242670773 enye nɔmba yi ke zãm amewo le kɔ katsa kpakple mi ɖo WhatsApp ɖe mi ɖo message ɖe mi mo be message aɖewo le gbɔnye fia ame ɖeka tso Ho Central afia ebe ye ye ebe money Evenyigba TV Kofi from Ho Central here that money fit build drains for the vol for the whole Volta region where e dey. Ah, wobe mam wobe meɖe wobe me wobe mam na ame yiwo ke etsi le le dzi woƒe nu eye ko ame yiwo katã tsi de ame yiwo ke tsi de ame yiwo ke tsi de ƒe gbe koe ɖo etsi de etsi gblẽ o ne tsia de o kɔ o mo gblẽ ta ye ma ta be fi ga le wobe mam le gẽ loo wo hã ɖe le gẽ wobe gẽ o gake wobe leta megava se be kase ato fɔ si be o eƒo ebe Central Region, Western Region, Volta Region ŋuto yiwo katã me tsi da me la yewo hã yewo miakpe ɖe ŋuti ta ge gẽ gbã edze amewo ku le paa gake hafi dze amewo naku le gã anya be amewo nɔ kukum le Central Region a ame abe ame woame ade ku le Central Region ame woame abe ame adre ku le Western Region gake mme ma gblɔ mo mme ma gblɔ mo you see ye wova nye gẽa ye fi ma miaƒe business le fi ma miaƒe ƒometɔ le afi ma ku le ya mi gblɔm. Alright, the next one. Message ɖeka tso Kpando Mauli ebe Agbendzinami Tony Mauli is watching from Kpando. Dr. Ayine must go. 350 million for flood relief and our gutters are still choked. Message ya me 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 ase gɔme be meka yewo be ayenie zi gadzi alo ze ga o menya ma gbɔm le gake wowɔ be gama medze be wotso gama o. And I also want to ask the minority, ye ka amewo kukum ɖe wobe garnishing kpɔ court aka which kind of court? Because Supreme Court does not order for garnishing. High courts do that. This can be, you see, those are some of the things. And similar thing over Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, how over said that over Zana for sanitation. Ozana COVID because COVID had about 1 year sanitation. Okay. So once the evidence is there that it's, you are acting in the interest of the public good, you are covered. Trust me. Ne never do dunyama. there is a principle of acting in the interest of the public good. Ne nyia ne wɔ akpe ɖe du ame geɖe ŋuti be woatsi agbea, it's okay. Na nye ga bubu kawo le be míazã hafi. Aha. Aha. Me yi ke mele budget me o, ga bubu kawo míazã. Aha. Aha. Ta eyia dziɖuɖu ƒe gawo nye it is for emergencies. Gake womeɖo asi dzi be mugaze. Woamewo kukum. So you, that, we are not the court. Gake enu ko srɔ̃m mi le, edze be nànya be, edze be nànya aka dzɔ ɖo hã dzi o. Ne ye wò mia in the interest of the public good a, abe kafla, traffic, eh, traffic, eʋuwo meva yi, eʋu, traffic medɔ wɔm o. Eʋu va sugbɔ tatata ɖe atsi to. Ye kpovitɔ mele afi ma o, etsi hã dzadzam. Ye wò nenye ɖokuisi me ye nètsi atsitre ɖe tsia me. Ne ɖo asi ʋua ɖe dzadza ʋua natɔ. Including eʋu yi ke me soja le. Because you are acting in the interest of the public good. Edze be wòtɔ because ŋkea ɖe fia maybe va le traffic ame le ŋdɔ mo. Enye ŋsia katse tso me to act. Ne yi ʋɔnua woafia tso ge na because you are acting in the interest of the public. Okay. Mi kpɔ message ɖeka tso Selassie gbɔ tso Hohoe. Selassie be Tony, please bring the finance people too. We want to hear them. Selassie from Hohoe. What do you want to hear? Ne wo wo ga no nka finance bu aɖo message na nka me mekɔkɔm tso ŋua ŋu. No freeze account a ne tso check da ɖe dza it will not fly. And for the account to be unfrozen, the management of that bank have to sign for it to be unfrozen. Ŋma gbɔ mi mele ma. And the order above must come. Yes. Yes, that is this is not there's not we sign in a account that the court but two account. Otu. Anyway, so last one, Senator Dr. Ayeni must go. No excuses from me, Senator from Dabla. All right, that's fine. Oba Ayeni nejo. Ayeni press conference ko mobile. No shegbe ya go. All right, we'll find out what's on that. Me as me as nya ko bo. Majema na nya sala no nya bere. Ayeni must go, Ayeni must go nya. Adukola ba be one district, one factory, one district, ever so high. Nkata Ayeni must go. Over SGP, enya enya be gaya account ya. Amere ko nyama ko yi court. Be no wo zan ka be no le va yi. Ale amele ba amere ke jiru ke ka kasi ka o ma do. Ala be gaya na ne be ga nye. Ka ke ke nya do a, o ba kasi ka o. Ko na amewo yi ko tsitre. Ke ba bi nye be ega ka o wa zan. Ega ma no account me amewo na ku vɔ. And listen to this. Nana Akufo-Addo, the president, ko wa gblɔ be ni. As for economies, we can revive them. As for monies, we can make them back. We can repay money. But when it comes to lives, we cannot. We can't bring them. And that was what he said when he used the money for COVID. Ta enya ya li, mía ŋutɔ mía nɔviwo, mía mía srɔ̃wo, mía yometɔwo, mía ƒometɔwo li. Ye tia ɖe, tɔ ne medzɔ ɖe dziwò kpɔ o ɖe, ya gblɔ mehiã o. Eya ɖe etsi ɖe wo amewo li woƒe mlɔƒe, amewo kiosk ka me amewo mlɔna, ye ma tsi akɔ dzi. Fika va mia ɖe va ŋu. Ta ele be dziɖuɖu na do na do asi ama. Vɔ ne mi kpɔ me dzi be mianɔ atitɔ mia be ɖe amewo sugbɔ ɖe dzia la. Nka tututututu tɔtɔ ɖe me ƒle bɔta ɖe dzina fia. Menye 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 dzi ɖe o. Every capital city has the issue of population outgrowth. Gake mi gblɔ me be ɖe amewo sugbɔ ɖe dzia akpa. Akpa means stops all. Yes, because dɔ ƒe tanɔƒe kple dɔ katã wole gɛ. So if you don't go, ame aɖe ne gɛ o yia, mebe wòava nɔ teƒe ma o, yeawɔ dɔ ɖe gatɔ ko, eha le gɛ, eha le nɔma o. Ese gɔmea? Eha le nɔma me, ta ame aɖe kuku be li. Decentralization yi ke Rawlings company, míade míana be wòayi wòawɔ dɔ. The decentralization must work. Ta enu yi ke nata wɔ le gɛ, nata wɔ le eke nata wɔ le gɛ, awɔ le xɔ wòade teƒe ta ke ka teƒe yi ne le le gɛ. Evɔ ke ke míaƒe dekɔnu hã dzina gbɔ nka wɔƒe ne va aƒea trɔna dzo ame ƒe kuteƒe wova tsi ɖe agbɔ wowu ame mema gbe ke nɔ be ne dzo dada be ne dzo dzo nka wɔƒe ne va fia ya dawoe ma de nu ke na va yi no gɛ nɔ va na no gɛ Because míebu be egbea nunyuiamewo sɔŋ le gake le ɖiƒoƒoa ele do ge hã. Fifia va le gbea be ɖeɖe mo enuɖuɖu zu dɔ bɔla hã ɖe ƒo keke hafi woatsɔ ƒu gbe ta ame aɖewo nya be ame aɖewo fɔna ga ɖeka tsɔna bɔla va dana ɖe mɔtoa. Ame aɖewo tsɔna ga ɖeka fɔna va bɔla va da ɖe kɔta elabe game ɖewo woatso wotsɔ ne bɔla tɔ la o. Mlɔeba kapra wòle bɔla wɔm ya. Ta ame aɖewo tso zi geɖe akpa gãtɔ tso Dzogba dzi wotso Kangu ya xoxo ya anɔ bɔla ƒom amewo si 15 cedis, 10 cedis. Ne nya tso no ko 10 cedis, 5 cedis. Ekpɔ leke nua la ta problem ma is intertwined o. Is intertwined. Ega mele ame si ta. Ee eƒe problem wo de wo de ŋu nɔ ne ga ɖo lia aƒe nyui me nɔ ge. Megɔna kiosk kɔ ge akɔ da ɖe kɔta to. Leke na ƒo kiosk akɔ da ɖe kɔta to? Kɔta to meƒe na ye kiosk ɖe ame mlɔ ƒe. Kiosk ma ame mlɔ. Ne le mia dea amlɔ kiosk ma. Ne le mia dea amlɔ kiosk ma wonɔ abo. Amlɔ kiosk me le mia dea. O ye ye eʋu gblɔ be ɖe ga ga ame sia ame dea aƒe le si. Aƒe le asi le mia de. Gake yi ke ezɔ mɔ koa. Ta ye be kiosk ya memlɔ ne le anyi tɔ dzi be na xe fa hafi ayi gbotsi. Gake yewo me te fɔ xe game na xe fa hafi ayi gbotsi alo fɔfɔm li ta ke kabla edze ke dze ŋgodo ɖe aŋe me. Eye dze ŋgodo ɖe aŋe me ayi ta fɔfɔ ke kaba ɖo be na va yi tsi kɔ da ɖe teƒe aɖe yi ke ame aɖeke makpɔ o. All the problem is intertwined. And you see, ne míelé be na míaƒe capital cities-wo kple regional capitals hã, they also develop the same problem. Kumasi, in case of Kumasi are the same. Kumasi, as we speak now, Kumasi is also flooding. Amewo tso teƒeteƒewo golɔŋ va tsi Kumasi. Tali, ɛɛ, tɔnyi, enya lolo. Just a quick one. Mía gema o policies zia ɖe ahiãgba ƒo ŋutɔ. Mɛɖe ku mi ko ho yi dot com do tara ma ahiãgba ƒo ŋutɔ. But dzagba ma interview gake edɔ va sugbɔ wum. Ahiãgba be nenye NPP le zi dzia ne ame blatɔ̃ vɔ ne yewoƒe ku le etsi ƒe ame ɖeɖe ya ma ne womekpɔ afi o. Mitsi ɖe ahiãgba nye nya nyaŋuɖela gã ne NPP tɔwo medzi nya ge ɖe politics me. Ahiãgba ŋu ƒe nya elabe yewo nya le wo wowɔna town planning, sanitation, yewo nya leke woɖena gbeɖuɖɔ ɖa le gɔtawo me, yewo nya leke wotuna du. Eye dziwui ya va, wobe ɖeko wokɔ graderwo, eʋu dɔbiɖɔ kɔ towo kukɔ. To ne yi ɖe Atimpoku, etoa wotoa gba afi ma, wokukɔ kɔ mɔ do me. Fi wo ɖeko wotso mɔ contract contract wo da asi ne contract amaxohehewo. Nyama enye tsɔ gakɔ yi afi aɖe ko mi wu wɔna mi ge ɖe politics ma zɔ. Ta wo alo me dɔ nɔ amewo ɖeko grader ko zã le to ko ɖe mɔ le kple tɔ. Ta mɔ ɖo kple big push mɔ ɖo kple va su tɔ. Eva su tɔ. Míawo katã le me ɖeko wɔm basa basa. Nenye yɔwoe le zi dzia, ne yɔwoe ɖu dzia, a ame blatɔ wɔnɛ ame ƒe a míawo ŋutɔ mía mía nɔvi Ritsi ɖe ahiãgba. Ye da nya ŋu ne NPP tɔ le Ghana katã gbe wodo. Honorable. Nɔvinye Ritsi ahiãgba ƒe nya gava kplɔ ya dze gba. I would have wished be nyemagblɔ ahiãgba ƒe nya elabe kafra enya yi ke na ɖe vi oa mahiã be made nu me zã gake mabia be Ritsi ahiãgba nɔ dukɔ ya me le woƒe ŋɔli etsi ɖe amewoa. Amewo ɖewo ku le NPP ŋɔlia. Ame ƒe kukua. Ebe ɖe ame blatɔ vɔ ne mɔ maku ne yɔyɔ le dzi. Egblɔ nya zã lo. Ame blatɔ vɔ. Hold on, o ma ɖe nya ne nakpɔ ne nakpɔ viɖe kple nya. Ebe ɖe gbã yewo ko ga ɖe kɔ da ɖi ne gɔta me xɔ xaxa kple tɔwo yewo tso dɔ ɖo ne Zoomlion kple tɔwo gake ye NDC tɔ va wova nye Zoomlion tɔwo ɖa bɔla ko le fisia fi le gbe nye nya gbãtɔ. Vevelia eɖoko mɔ dom basa basa basa. Womedzi ame yiwo ke nye experts-wo ne mɔ ze be mɔ za experts wo de ŋku mɔdodo me. Egblɔ nya le YouTube dzi ɖo. Eyi dzi gblɔ be ta enyawo zã kɔ kpɔ enya ya ame ɖewo xɔ dzi xɔm se. Eya mo nya dzi xɔm se. You can't tell No, sorry, ma, Ahiagbere, I sometimes when he speaks, I wonder which university. Magadzo ɖe asi ama. No. Yɛrɛ nya gbɔ. No, but which university he attend? Ahiagba de le gɔnɛ, kpare de le gɔnɛ. Listen, I don't know, I don't know, but is you talk just for the sake of talking. Sisi Adapa, egama be yewo kɔ da ɖe yewo kɔ da ɖe Sisi Adapa gbɔa? Alo leke? Menye the Gary project a, menye woƒe time ye wa. Bobe ɔdɔa azu recreational center, boat si gbogbo etɔ anɔ fia. Nkejɔ, where was Richard Ahiagbah? Must you talk because there is a microphone and a camera in front of you? What is he telling me? About one more basa basa. Richard is an ungrateful guy. I want to let he's very ungrateful. And I'm very contractor. You don't know what to do. Government Are those contractors also? Let me are they unprepared people? Contractor manya to ya wa na. I want to know what is he saying? What is Ahiagbah saying? I wonder why sometimes he, is it because it's necessary for him to talk? Oh, oh, basa basa. And more than to do. Which of them? You mention one. You get us to Oh, nke nyama nyama menyi sesa no mo do ebi agbodza agbodza kun sɔ si agbodza gblɔ be ele me be tsidzadza ele me be yewo mɔ do tsi mɔ gblẽ gakea contractor no site. So that is Maryland afia ɖe me kplɔ sɛbɛ dza kama la fia Maryland etsi da mo le fia mata ɖe pe image ɖe screen dzi na kpɔ. Oh yes, woɖo mɔ eƒe woɖo mɔa yewo mɔ hama fia va koko fia va koko because womewu mɔ mu ɖewo ɔra magbe ne mɔ do ma ɖewo ɖena mɔ wɔna gɔta wonana emɔ ebibi na kpɔ so ne tsi dza wa sia yi ɖe gɔta me ta ɖe ko mɔ do ta aleke ko greda xlã hena mɔ aɖo ko ɖe ŋu sɔ le ka etsi da mo mele na fia kaka nyama wɔ in a way they are true. No, I won't even let you land on that still at all. Okay, go ahead. What is the engineering plan of that road? Even míaƒe agbodza admit nyama tsɔ gblɔ be ele me be tsimɔwo gblẽ. Enya gɔme se mi. Etsi emɔ yiwo dodo ma etsi mɔwo gblẽ. Mefia be emɔwoe na be etsi amewo ɖe mo. These are two separate issues. Don't let's not go there. What is the engineering? Look, menye mɔ ɖe sia ɖe hã ɖena wɔna gata ɖe ŋu o. Menye mɔ ɖe sia ɖe o. So what is the engineering plan? We should be talking to some of these issues. Ka emɔ yi ke kɔntrakta na do mɔ etsi na ma gblẽ mɔ, wòagado mɔ etsi na gblẽ mɔ, woaha mɔ, wɔtsi na woagava na pɔtu kple tɔ ame fili kple tɔwa. It's a different, it's a separate Ye nyɔe ye mi contractor na ma mɔ ɛdi mi What we have done? What we have done? Tolo be míagblɔ be etsi me ga dza wo abe Ghana mɔto ma. Dukplɔla le launch of the big push agenda le ho le afia. Egblɔ be Ghana tɔ ɖo fɛ ke the whole country become a construction site. Esi alo be si. Ta le ke me gbɔgblɔm be ɖe. Ema me fia be enya se be mi mɔ dom etsi gblẽ mɔ dom. You know it's not. So what do we do? Ɛ bɛ kɛ mɔ do mɔ le mɔ do yi. Emɔ ya do le N1 eɖo N1 dzia moto extension o do tso la pasa o do na mɔ sa. Miawo be the 24 economy people. Ezame. Emɔ do yi eza eza etsi me dzana o. Awo awo la. Mebe mɔ do season. Are you trying to? Season Me dzi be ko tsi dzana. Me dzi be dzi be ko tsi dzana. Zinka mo We are minor and major rainy season. Major rainy season ya mi ba mo do. Awo. The duration for the project is 2 years. And so what? So 2 years, 2 months, we sit down. Is that what you are saying? Me ma wo nyang me be yo N1 do ma. Exam exam kaka me na de ko. E ko do na mo pa pa. Nenema ko do emɔ ɖe tso atomic junction va to hatso. Within 2 weeks, I was over. That was the answer to what but not the MIE. And the No, have we reached that level for the for our bypass road? Have we reached that level? We don't reach the answer to what. Okay, no. We are doing the engineering, architecture, and build up now. And this project will happen in 2 years. That is okay. So that means when it's ready to square. Yes. 24 hours. You know what I say is not right. Why is not right? You know what I say is not right. And so what? You see some of these things say, so what? No, you are getting the whole thing wrong. That's the problem. Ne ok, ne mie mɔ do ok ke be no release na ok ye kpa mi aƒe gati ma la mɔ. It is even good when by this time, but we will see the effects that rains will cause during when the road is made. Which one is better? Ta ele me be míaƒe ta Which one is better? Aɖo mɔ akpekui nava yi ɖe gbe. Ahiãgbaƒe ahiãgbaƒe ideology ma sa me. Awo. Yeah, you see, I'm a journalist. What you see? What is a good? See, listen, no. Ma agbonya no je. Ewu so mi kata mi no. Journalism. What is the good in the bad, and what is the bad in the good? That is the principle of interrogation. Tanya gbɔmɔ ɖe egbɔgblɔm be technically a ebe ebe wokoto ɖo wodo mɔ ɖo nua katã nu le ŋku ɖe mɔ ŋu elabe ne ɖewo le ŋku ɖe mɔ ŋua nya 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 mefia mewɔ engineer o. I'm interrogating the issue. Eye ma dɛmɛ na eye ma eye ma dɛmɛ na na sɛ nya akɔ bi. Sorry my boy, no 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 money. We use sand pits or we break down mountains to build a road. Kapra eke yi wokɔ mɔ dom kple ekpe yi wokɔ mɔ dom fika wo we import them. Nye me kukɔ to nye nye me kukɔ to nye ku eke nye re eke ɖe le teƒe ɖe li. Then kabi kɔ mɔ do ge. Ɛgbɛ mɔtɔ wo ke dzia. What is Ahiagbasi? I don't get this logic. I don't get this logic. Woƒe ɣeyiɣi, woƒe ema yi ke wo ɛ ɛ motowo yi ke wo dodom woƒe woƒe ta dodo motowo ya. Wo menye bli menye bli dodo wa ɛ wova kɔ ekpe kple kewo na. Tazia tazia gbɔgblɔm be ɖe. Woya yi wa to me me fi woakɔ ke. Ta me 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 dzi be mi mi tso ta ne enya. Egbɔgblɔm be ne yɔ le tsi dzia amewo me ƒu ɖa le ka o. Egɔme ɖi. Ɖevi va sign signature ɖe teƒe ɖe be ɖi ne míaƒe va zi amewo nu alo amewo me kuku ɖo vivim na mía. Alo What is tsia Ahiagbasi? alo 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 etsia anyi yi ke me bia be alo etsia ɖe alo etsi ya ƒomevi ɖewo dza le woƒe ŋɔlia. Okay, sorry my boy. Because menya be tsia ƒe ɖea edza 1995 gake ame sesẽ abe ya ene o. Eye wòdza 1995 ame blaeve ku. Woƒe time woƒe time. Etsia ƒomevi medza kpɔ. So I think those are the questions we should be asking. Ke Kofi hã ɖe yawo hã ɖe ne woƒe ta dzie Kofi dzɔ le ɖi. Míabia be ɖewo lɔ̃ be amewo amewo naku nenema. See, sorry my boy, ne ɖeka le be nànya nye be etsia dza edza Cote d'Ivoire me ne mi ku. Wokua ŋui. Wokua ŋui. Nigeria Nigeria kura mo nya me ɖevi ƒo. God abeg o. Togo la fia kura edzɔ. Togo ame me ku Togo. Elabe Togo ɖe. Eye tsi dzadza ma tsia ŋda mo to ɖe toa me. Fia la dza na wo ya. Bravo. Mi ya wo mi le la. Zana mo to. Nta o to ɖe si fia dzi. Sorry my boy, tell my boy. It is not about road construction. Ne be mɔ yiwo do mí le kple kɔntrakta yiwo menya tɔ yina be etsi le amewo la. Edzɔ it was a disaster across the West African region. That Ahiagbari, you see, ma prefer you should rather add, you should add to knowledge. Oh, ne mi wɔ la, ne mi wɔ la, ne mi wɔ la, na nya nyɔ fi. Should he always criticize? Sometimes I look at him and I don't know. I feel sad for him. Shake your head. I feel sad for him. Come from here, you come from the Yahweh Who don't like that? Construction must happen anyway. So for your mother, it must be already must talk together from. That must be for your power, get talking about Never be getting But We are looking for solutions. And what? There will be the same people to complain. What is this? What is this? Ahiagba must add to knowledge. I want him to know. He must add to knowledge. Ya gake nke mi srɔ̃ tso 1995 ƒe flooding ma yi ke ma amewo ku le míawo ke dzedze wɔ because me meɖo ŋku be ma ma dzedze nɔ ŋgɔ ta la ɖo ŋku ya wònɔ Wellington boot me nɔ ŋku ɖem le 95 kple tɔ ŋuti mi srɔ̃ tso ŋuma me. Let's move away from. Yena be eke heya nua dzɔdzɔm lama. Ron is approach man. He entered into the gutter, started moving things to the people. But the architecture was not tackled. President John Dramani Mahama Krobeli, The problem of flooding Accra is not an engineering problem. Who, No, no, hold, hold, hold your gun, hold your gun. Is that an engineering? Hold your gun, hold your gun. He once said this. So when the issue happened now, he went area, he went into the air to do what? To assess the programs, the project, and see for himself, the decision maker, see for himself what actually now the water is present, everything is now like that. I want to see it myself. Which wisdom is better than No, Togo, I mean Togo. Ebe tsi ƒe amewo it's not an engineering problem. Ebi anya leke mi xɔ kple mɔwo to kplɔ va yi. Ke le ma, egba yi ŋkume le ma. Eyi ke wòyi gbɔ. Gbɔ yi o ta ame ga yi me gbɔ egbe nya ma. No, sorry, my boy. Sorry, my boy. Now, no, let me land. If I don't land, you get a question in what I'm saying. But for now, when he, they go, he have one helicopter, the one problem, there are engineering problems. Ta ya me kume yi gɔ la as president afi anya. Oh, tell my boy, get an affair. Nya kume bia o, me nye tue me da o, nya kume bia o. Ya me kume, ya me kume, ya me kume yi gɔ la afi anya. Sometimes, sorry, my boy. The technocrats will tell you something different. During the he was misled, let me go more. See, it is. Oh, sorry, my boy. Nana. Ah, okay, I know. But he was misled. Sometimes the technocrats will mislead you. Our problem is engineering, is attitudinal, you understand? It's social. So, Amarawa problem is the problem is attitudinal. It's topographic. As the president, can you want to what you want the body? But no, the problem has engineering due to it. That's I enjoy never yet just yesterday. Committee anoni soldier level, contractor level, civil engineering, engineering association level. They are seeing how to re-architecture. That's the best comment that you should have made on this part issue. Attitudinal issues, yes. Before, but imagine, but in I will let you bastardize what he said. He said it before that, before the flood. He said it before the flood. Comments. Comments. Ame gbãtɔ ɖo message dam be emefa tsɔ ŋlɔ ga emefa va gbɔn wa ke eme na mi ne me ale ke menɔ program start ma gbɔn gake gbɔn gake ɖe amewo nɔ gbe dom va gbɔn gake bɔ gbɔn gake enye wɔna ɖe ƒe I think that is Touch TV ƒe program kɔta ŋdi na mi nya alo mi xɔ alo ŋdi wɔna nye tɔ ya ta mi do ŋdi nam fa ta emefa from Aŋlɔga, thank you Ebenyigba for this program. We need action, not press conferences. All right, thank you for that. Thank you for that. Richard Ahiagbah must apologize to the families. Kojo from Hopoji using death for politics is wrong. Kojo Akbeno. All right. Good morning, Tony. We are watching from the new. My street was flooded. Government should fix infrastructure now. Abla. All right, thank you for that. The infrastructure, I'm engineering one. Yeah. All right. Good morning, Ebenyigba TV. Kofi from Ho Central. Richard, okay, Kofi, Richard Ahiagbah should be ashamed. MPP also did nothing about drains. And is drain not engineering? Thank you for your message. Tony, you the talk sense. Afi from Hohwe, we salute you. Both NDC and MPP have failed us. Both NDC and MPP have failed. I wish I were interpreting these messages. Just on a light very brave. That is a fact. That is a fact. And politics women, Mara pa no mara no pa. Na yi ma. Ka gba la pa mi to fe e ko gbo be ma fa studio I love it on us now. Ele ʋabiawo biam abe ne yawo ya lo. I mean, mía nɔvia hiã abe nya abe hiã nya discuss. Ebia be It's not news. Megblɔ nya megblɔ nya aɖeke le nya ya ŋu. I I I I I. Gake mekpɔ be yewoƒe ŋkua dze sɔsɔ kple Agbodza tɔ. Agbodza hã gblɔ be miaƒe UGC o examination ke ŋkpɔnɔ be ne mele klalo be yeatɔ afɔkpo anyi. Ok, agblɔ nu yi ke nye gbegblẽ dzi mɔ me mete dɔ ya wɔwɔ o. Be me be de sɔsɔ ke yi ne se Mawue Mawu ŋe ta ele abe enu gbegblẽ dzi etsi mɔ gblẽ ameawo kɔntrata ƒe ame dɔ wɔƒeawo ƒe ame. Egblɔ no be ɖe etsi dzadzam etsi medzadzam o edzi be no etsi ameawo do. Agbodza kɔntrata hã nya. Emɔ ɖewo mewɔ dɔ le tsi me o period. Abe mɔ kawo? Anyigba te mɔ gbogbogbogbogbogbo. Ne tsi dzadzam ata nɔ ebua kɔ nɔ wa anyigba te mɔ tutu. Ɔlɔ abe ƒo nya ta mía do lo. Wobe mi do mɔ ɖe tsia me 24 hour economy. Lord abeg o. Emɔ yiwo mi do le abɔ mɔ etsi dzadzi wa ɖo kpe fia mɔ dzi. Edu kpɔkplɔ ni. It's a process. No, dze egɔme ni. Manya leke wòawu nu ta I do be complaining. Abe ɖevi ke dada dzodoƒi ŋu dam. Woku wɔvi aɖe, woku tsi aɖe, woku aƒu ɖe. Aƒu abe bi o ta ɖevia menya nu yi ke dzɔdzɔm o. Ta ɖevi ma complain dɔ nye ŋu dɔ. Ne nua va bi vɔ ɖi, wote ɖe va kɔ ma gbɔ yana ke nu katã wɔm ye dada le dzodoƒia ɖi. Ame tso nu ye. Ta ɖevi ƒo tsi nya dzɔ drama ɖi ma. Ta no do mɔ ɖe tsia mea? Ah, gake ɖe ewɔ nuku be Ghana tɔwo ɖe be mia ŋu dzem. Dukɔ bubuwoa, Womɔ do ŋuti me. woyɔ woyɔna míaƒe president be Africa president abe wɔ enu wɔm. Dukɔ bubu ka dzem Me Africa president me post aɖeke me. Let's compete with the world. Africa Africa is not part of the world. All right, míaƒe kplɔla yi tsa tre mía dzi. Ma ma do gbe tɔxɛ aɖe na míaƒe ame yiwo katã vana míaƒe ɔfisi va dona ka va tsana ka kple mía míaƒe aɖaŋuɖoɖo kple míaƒe mɔfiafiawoa mína be mí edɔ wɔm. MP ƒe ɔfisia eli na mí abu 24 hours dze agbagba nàge ɖe mía dzi. Makɔ mɔnukpɔkpɔe ado gbe na Apu Tycoon. Aƒetɔ ma ewɔ nu nyui aɖe nam. Ele Poly Junction le teƒe ya ko. Edzrana kɔmpita kple eƒe nanewo. Emetsa di nye kɔmpita part aɖea, nye laptop ƒe part nye mekpɔ o. Ebe address nɛ. Ao gake Apu Tycoon akpe nam ewɔ dɔ. Ne me mekɔ mɔnukpɔkpɔe akɔ da akpe na ma yi be nawɔ ge ɖe ama. Yo akpe yo erɔ. Gake makɔ gbedasi nana Zoom la yi ke le ʋu. Woxɔ woxɔ contract le individuals si ke ame ka nye government be yewoalɔ gbeɖuɖɔ. Ne gbeɖuɖɔ yɔyɔm gbe sia gbe wota ƒu dom yewoƒe ʋuwo gbegblẽm ɖi woalé fɔ na wo ɖokui because we we will come after them. Woƒe HR yi ke le teƒe ma aƒenɔ ma nalé be na ɖokui. Oh, enyo le. Akpe. Eza do. Ŋkpɔ ɖa. Tɔni magbɔe kplɔ mi le ŋdi ɔnɔ akpa ya. Meda akpe ɖe nye ame gbogbo tɔxɛ yi ke nɔ gbɔnye be eva kpe ɖe mía ŋuti ale be míetso nya me Tɔni magbɔe be ŋkekea me nɔ na meda akpe ɖe mi katã. Bye bye. Oh. No silence ever English dictionary. Nyateƒe. Medi dictionary gake azɔ hafi nipa si ke. No silence ever English dictionary a standard a tɔntɔntɔntɔntɔntɔntɔ nye ya. Standard a nye ya. Enyo ne ɖeviwo, enyo ne ɖeviwo ke no le basic level, enyo ne amewo ke no le SHS, enyo ne amewo ke no le university alo wole language wɔm. Ne nye ame yi ke menye ʋegbevi o, ebi asrɔ̃ ʋegbe kura hã, no silence ever English dictionary a enyo ne wò hã. Ame sia ame yi ke nenye ʋevi modzo le aƒe o, ne ebi asrɔ̃ ʋegbea hã, no silence ever English dictionary enyo ne wò ame ma. Ne le di le gbɔsɔsɔ ma ɖe ne nàƒlea, àte a place order le Amazon alo nɔmba yi ke nàkpɔ le screen dzia, woƒe dometɔ ɖeka na WhatsApp. Afi sia afi ke nèlea, míakɔ Nusilin's Ewe English Dictionary-a akɔ akɔ vɛ nɔ akpe. Nusilin's Ewe English Dictionary, enyo ŋutɔ. Looking to ship products from Germany to Ghana? Nivaj Services makes it simple. We ship groceries, health supplements, books, and everyday essentials directly from Germany to you. Imagine buying authentic groceries, toiletries, and fresh dairy hassle free from Germany. Our reliable service brings the best of German quality to you. From cereals to health supplements, snacks to toiletries, we've got you covered. Shopping is easy. Contact Niva Services and we handle the rest. Fast, reliable, hassle-free shipping you can trust. WhatsApp us at +233 591 415 506. Too many storms. Hello viewers, welcome to Red Stitches. Afi ye nye nyɔnuwo kple ŋutsuwo ƒe nutɔƒe. Your wedding gown, your shrouds, office wear, beach wear, you can name them. Sport wears for both male and female. Ne mia dzi maa, ate ŋu akpɔ mi le Power House le Ho. Ne èyina ɖe Frajet Hotel, míele mɔ dzi tutututu. Ne ètso BNI Junction yina ɖe Frajet Hotel gbɔ tutututu, afi mae míele nye ma. You can reach us on this telephone number 0246 256 300 0246 25 63 00. Ago. Oh, wote, leke wòdzɔe? Woxɔ vɛ ma. Fiva ɖe koe lém ɖo wɔ kekeke do kpoe. Tata nye ɖo matre ŋutɔe. Vɔvɔ nye wɔm zã kple kele. Oh. Nye nu ma fefem. Nye megate ŋu aɖu nu o. Menɔ atike ʋu. Vɔ glo. Da ɖe ne bi Abraham be fiva ɖeka yi ne le ya eƒe atike tukɔ nye gbogbo ya wa. Mese hagbe na ɖiɖi le nu nam fia. Koko yi ne dona ƒe geɖewo nye ya, nye aƒenɔ ƒe asi ɖo anyi ko he wo ŋutɔ nya nu ku ɖe ŋua. Wole aƒe atikewo koe xɔ nye aƒekɔ katã ɖe agbe. Kpɔ. Menɔ atike ʋu ekplɔ ɖo. Vavae batakaliwo sugbɔ yi ta mi gada dzesi kremɔ ŋutɔŋutɔ o. Wole aƒe atikewoa, wusue lo, woetɔ se la. Meyi ɖe Volatɔwo gbɔ ye menɔ tsi.